Adam Mickiewicz Dziady Część trzecia Litwa Prolog W Wilnie przy ulicy Ostrobramskiej W klasztorze KSKS Bazylianów Przerobionym na więzienie stanu Cela więźnia A strzeżcie się ludzi Albowiem was będą wydawać do siedzącej rady I w bożnicach swoich was biczować będą Mat. R. 10, wiek XVII I do starostów i do królów Będziecie wodzeni na świadectwo im i poganom Wiek XVIII I będziecie w nienawiści u wszystkich dla imienia mego Ale kto wytrwa aż do końca Ten będzie zbawion Wers 22. Więzień wsparty na oknie śpi Anioł stróż Niedobre, nieczułe Dziecie, ziemskie Matki Twej zasługi, prośby Jej na tamtym świecie strzegły długo wiek Twój młody od pokusy i przygody. Jako róża anioł sadów we dnie kwitnie, w noc Jej wonie bronią senne Dziecka skronie od zarazy i owadów. Nie raz Ja na prośbę Matki i za pozwoleniem Bożem zstępowałem do Twej chatki, cichy w cichej nocy cieniu, Zstępowałem na promieniu i stawałem nad twym łożem. Gdy cię noc ukołysała, ja nad marzeniem namiętnym stałem jak lilia biała, schylona nad źródłem mętnym. Nieraz dusza mnie twa zbrzydła, ale w złych myśli nacisku szukał dobrej, jak w mrowisku szukają ziarnek kadzidła. Ledwie dobra myśl zaświeci, Brałem duszę Twą za rękę, Wiodłem w kraj, gdzie wieczność świeci, I śpiewałem jej piosenkę, Którą rzadko ziemskie dzieci słyszą, Rzadko i w uśpieniu, a zapomną w odecknieniu, Jam ci przyszłe szczęście głosił, Na mych rękach w niebo nosił, A Tyś słyszał niebios dźwięki, Jako pijanych uczt piosenki. Ja, syn chwały nieśmiertelnej, Przybierałem w ten czas postać obrzydłej larwy piekielnej, by cię straszyć, by cię chłostać. Tyś przyjmował chłostę Boga, jak dziki męczarnie wroga. I dusza twa w niepokoju, ale z dumą się budziła, jakby w niepamięci zdroju przez noc całą męty piła. I pamiątki wyższych światów w głąb ciągnąłeś jak kaskada, gdy w podziemną przepaść wpada, ciągnie liście drzew i kwiatów. Na tenczas gorzko płakałem, oblicze tuląc w medłonie, chciałem i długo nie śmiałem ku niebieskiej wracać stronie, by mnie spotkał twojej matki. Spyta się jaka nowina z kuli ziemskiej, z mojej chatki, jaki sen był, mego syna, więzień, budzi się strudzony i patrzy w okno. Ranek, Noce cicha. Gdy wschodzisz, kto ciebie zapyta, skąd przychodzisz? Gdy gwiazdy przed sobą rozsiejesz, kto z tych gwiazd tajnie przyszłej drogi twojej wyczyta? Zaszło słońce, wołają astronomy zwierzy, ale dlaczego zaszło, nikt nie odpowiada. Ciemności kryją ziemię i lud we śnie leży. Lecz dlaczego śpią ludzie, żaden z nich nie bada? Przebudzą się bez czucia, jak bez czucia spali. Nie dziwi słońca dziwna, lecz codzienna głowa. Zmienia się blask i ciemność, jako straż pułkowa. Ale gdzież są wodzowie, co jej rozkazali? A sen. Ach, ten świat cichy, głuchy, tajemniczy. Życie duszy, czyż nie jest warte badań ludzi? Któż jego miejsce zmierzy, kto jego czas zliczy. Trwoży się człowiek śpiący, śmieje się, gdy zbudzi. Mędrcy mówią, że sen jest tylko przypomnienie. Mędrcy przeklęci. Czyż nie umiem rozróżnić marzeń od pamięci? Chyba mnie wmówią, że moje więzienie jest tylko wspomnienie. Mówią, że senne czucie rozkoszy i kaźni jest tylko grą wyobraźni. Kupi. Zaledwie z wieści wyobraźnią znają i nam wieszczą o niej bają. Bywałem w niej, zmierzyłem lepiej jej przestrzenie. I wiem... Że leży za jej granicą Marzenie Prędzej dzień będzie nocą Rozkosz będzie kaźnią Niż sen będzie pamięcią Mara wyobraźnią Kładzie się i wstaje znowu Idzie do okna Nie mogę spocząć Te sny to straszą to łudzą Jak te sny mnie trucą Drzemie. Duchy nocne Puch czarny, puch miękki, pod głowę podłóżmy, śpiewajmy, a cicho, nie trwóżmy, nie trwóżmy. Duch z lewej strony. Noc smutna w więzieniu, tam w mieście wesele, u stołów tam muzyki huczą, przy pełnych kielichach śpiewają minstrele, tam nocą komety się włóczą, komety z oczkami, z jasnym warkoczem. Więzień usypia. Kto po nich kieruje łódź w biegu, ten zaśnie na fali w marzeniu uroczem. Na naszym przebudzi się brzegu. Anioł, my uprosiliśmy Boga, by cię oddał w ręce wroga. Samotność mędrców mistrzyni, i ty w samotnym więzieniu, jako prorok na pustyni, Dumaj o twym przeznaczeniu. Chór duchów nocnych. W dzień Bóg nam dokuczy, lecz. W nocy wesele, w noc późną próżniaki się tuczą I w nocy swobodnie śpiewają minstrele, szatany piosenek ich uczą. Kto ranną myśl świętą przyniesie z kościoła, kto rozmów poczciwych smak czuje, Noc piawka wyciągnie pobożną myśl z czoła, noc wąż w ustach smaki zatruje. Śpiewajmy nad sennym, my nocy synowie, Usłuszmy, aż będzie nam sługą. Wpadnijmy mu w serce, biegajmy po głowie. Nasz będzie, ach, gdyby spał długo. Anioł, modlono się za tobą na ziemi i w niebie. Wkrótce muszą tyrani na świat puścić ciebie. Więzień, budzi się i myśli. Ty, co bliźnich katujesz, więzisz i wyżynasz, i uśmiechasz się we dnie i w wieczór ucztujesz. Czy ty z rana choć jeden sen twój przypominasz? A jeśliś go przypomniał, czy ty pojmujesz? Drzemie Anioł, ty będziesz znowu wolny? My oznajmić przyszli. Więzień budzi się. Będę wolny. Pamiętam, ktoś mi wczoraj prawił. Nie skądże to? Czy we śnie? Czy Bóg mi objawił? Zasypia. Aniołowie. Pilnujmy tylko, ach, pilnujmy myśli. Między myślami bitwa już stoczona. Duchy z lewej strony. Podwójmy napaść. Duchy z prawej. My podwójmy straże. Czy zła myśl wygra, czy dobra pokona, jutro się w mowach i w dziełach pokaże. I jedna chwila tej bitwy wyrzeka na całe życie o losach człowieka. Więzień. Mam być wolny, wolny. Tak. Nie wiem skąd przyszła nowina, lecz ja znam, co być wolnym z łaski Moskwicina. Łotry zdejmą mi tylko z rąk i nóg kajdany, ale wtłoczą na duszej, a będę wygnany. Błąkać się w cudzoziemców, w nieprzyjaciół tłumie. Ja śpiewak, i nikt z mojej pieśni nie zrozumie nic oprócz niekształtnego i marnego dźwięku. Łotry tej jednej broni z rąk mi nie wydarły, ale mi ją zepsuto, przełamano w ręku. Żywy zostanę dla mej ojczyzny umarły, i myśl legnie zamknięta w duszy mojej cieniu, jako diament w brudnym zawarty kamieniu. Wstaję i pisze węglem z jednej strony: D o. M. Gustawus. Obit. 1823 Kalendis Novembris. Z drugiej strony. Hignatus est Conradus. 1823 Kalendis Novembris. Gustaw zmarł 1823 1 listopada. Tu narodził się Konrad 1823 1 listopada. Wspiera się na oknie. Usypia. Duch, człowieku, Gdybyś wiedział, jaka Twoja władza, Kiedy myśl w Twojej głowie, jako iskra w chmurze, Zabłyśnie niewidzialna, obłoki zgromadza I tworzy deszcz rodzajny lub gromy i burze, Gdybyś wiedział, że ledwie jedną myśl rozniecisz, Już czekają w milczeniu, jak gromu żywioły, Tak czekają Twojej myśli szatan i anioły. Czy ty w piekło uderzysz, czy w niebo zaświecisz? A ty, jak obłok górny, ale błędny, Pałasz i sam nie wiesz, gdzie lecisz, sam nie wiesz, co zdziałasz. Ludzie, każdy z Was mógłby, samotny, więziony, myślą i wiarą, zwalać i podźwigać trony. Akt Pierwszy, Scena Pierwsza. Korytarz. Straż z karabinami stoi opodal. Kilku więźniów młodych ze świecami wychodzą z cel swoich. Północ. Jakub. Czy można? Obaczym się? Adolf. Straż gorzałkę pije. Kapral nasz. Która biła? Północ niedaleko. Ale jak nas runt słowi kaprala zasieka? Tylko zgaś świece Widzisz? Ogień w okna bije. Gaszą świecę. Runt dzieciństwo. Runt musi do wrót długo pukać, Dać hasło i odebrać. Musi kluczów szukać. Potem długi korytarz, nim nas runt zacapi. Rozbierzym się, drzwi zamkną, każdy padł i chrapi. Inni więźniowie, wywołani z celi, wychodzą. Żegota. Dobry wieczór. Konrad. I ty tu? Ksiądz Lwowicz. I wy tu? Sobolewski. I ja tu. Frejent. A wiecie co, że goto? Idziem do twej celi. Świeży więzień dziś wstąpił do nowicy jatu. I ma komin, tam dobry ogień będziemy mieli. A przy tym nowość, dobrze widzieć nowe ściany. Sobolewski. Że a jak się masz? I ty tu, kochany. Żegota. U mnie cela trzy kroki. Was taka gromada. Frejent. Wiecie co? Pójdźmy lepiej do celi Konrada. Najdalsza jest. Przytyka do muru kościoła. Nie słychać stamtąd, choć ktoś śpiewa albo woła. Myślę dziś głośno gadać i chcę śpiewać wiele. W mieście pomyślą, że to śpiewają w kościele. Jutro jest Narodzenie Boże. <grych> Koledzy, mam i kilka butelek. Jakub. Bez kaprala wiedzy? Frejent. Kapral poczciwy i sam z butelek korzysta. Przy tym jest Polak, dawny nasz legionista którego car przerobił gwałtem na Moskala Kapral dobry katolik I więźniom pozwala Przepędzić wieczór świętej wigilii razem Gdyby się dowiedzieli Nie uszłoby płazem Wchodzą do celi Konrada Nakładają ogień w kominie I zapalają świece Cela Konrada jak w prologu Ksiądz Lwowicz I skądże się tu wziąłeś, żegota kochany? Kiedy? Żegota Dziś mnie porwali z domu, ze stodoły i ty byłeś gospodarz? Jaki? Zawołany, żebyś ty widział moje mery nosy, woły. Ja, co pierwej, nie znałem, co owie, co słoma, mam sławę najlepszego w Litwie ekonoma. Jakub, wzięto cię niespodzianie. Od dawna słyszałem o jakimś w Wilnie śledztwie. Dom mój blisko drogi. Widać było kibitki latające trwałem i co noc nas przerażał poczty dźwięk złowrogi. Nieraz gdyśmy wieczorem do stołu zasiedli i ktoś żartem uderzył w szklankę noża trzonkiem. Drżały kobiety nasze. Staruszkowie bledli, myśląc, że już zajeżdża Feldieger ze dzwonkiem. Lecz nie wiedziałem, kogo szukają i za co. Nie należałem dotąd do żadnego spisku. Sądzę, że rząd to śledztwo wynalazł dla zysku, że się więźniowie nasi porządnie opłacą i powrócą do domu. Tomasz, taką masz nadzieję? Już ci przecież bez winy w Sybir nas nie wyślą. A jakąż winę naszą znajdą lub wymyślą? Milczycie. Wytłumaczcież, co się tutaj dzieje? O co nas oskarżono? Jaki powód sprawy? Powód, że Nowosilcow przybył tu z Warszawy. Znasz zapewne charakter pana senatora. Wiesz, że już był w niełasce u imperatora. Że zysk dawniejszych łupierstw przepił i roztrwonił Stracił u kupców kredyt i ostatkiem gonił Bo pomimo największych starań i zabiegów Nie może w Polsce spisku żadnego wyśledzić Więc postanowił świeży kraj, Litwę, nawiedzić I tu przeniósł się z całym głównym sztabem szpiegów Żeby zaś mógł bezkarnie po Litwie plądrować I na nowo się w łaskę samodzierżcy wkręcić Musi z towarzystw naszych wielką rzecz wysnuwać I nowych wiele ofiar Carowi poświęcić. Lecz my się uniewinnim, bronić się daremnie. I śledztwo, i sąd cały toczy się tajemnie. Nikomu nie powiedzą, za co oskarżony. Ten, co nas skarży, naszej ma słuchać obrony. On gwałtem chce nas karać, nie unikniem kary. Został nam jeszcze środek smutny, lecz jedyny. Kilku z nas poświęcimy wrogom na ofiary, i ci na siebie muszą przyjąć wszystkie winy. Ja stałem na waszego towarzystwa czele. Mam obowiązek cierpieć za was, przyjaciele. Dodajcie mi wybranych jeszcze kilku braci: z takich, co są sieroty, starsi, nieżonaci, których zguba niewiele serc w Litwie zakrwawi, a młodszych. Potrzebniejszych z rąk wroga wybawi. Więc aż do tego przyszło? Jakub. Patrz, jak się zasmucił. Nie wiedział, że dom może na zawsze porzucił. Frejent. Nasz Jacek musiał żonę zostawić w połogu, a nie płacze. Feliks Kołakowski. Ma płakać? Owszem, chwała Bogu. Jeśli powije syna, przyszłość mu wywieszczę. Daj mi no rękę... Jestem trochę hiromanta, wywróżę tobie przyszłość twojego infanta. Patrząc na rękę. Jeśli będzie poczciwy, pod moskiewskim rządem spotka się niezawodnie z kibitką i sądem. A kto wie, może wszystkich nas znajdzie tu. L Lubię synów. To nasi przyszli towarzysze. Żegota. Wy tu długo siedzicie? Frejent. Skądże datę wiedzieć? Kalendarza nie mamy, nikt listów nie pisze. To gorsze, że nie wiemy, póki mamy siedzieć. Suzin. Ja mam u okna parę drewnianych firanek i nie wiem nawet kiedy mrok, a kiedy ranek. Ale pytaj Tomasza, patriarchy biedy, największy szczupak, on też pierwszy wpadł do Matni. On nas tu wszystkich przyjął i wyjdzie ostatni. Wie o wszystkich. Kto przybył, skąd przybył i kiedy. Suzin. To pan Tomasz. Ja poznać nie mogłem Tomasza. Dej mi rękę. Znałeś mnie krótko i niewiele. W ten czas tak była droga wszystkim przyjaźń wasza. Otaczali was liczni, bliżsi przyjaciele. Nie dojrzałeś mnie w tłumie, lecz ja ciebie znałem. Wiem, coś zrobił, coś cierpiał, żebyś nas ocalił. Odtąd będę się z twojej znajomości chwalił. I w dzień zgonu przypomnę. Z Tomaszem płakałem. Frejent. Ale dla Boga, po co te łzy, płacze, zgroza? Patrz. Tomasz, gdy był wolny, miał na swoim czole wypisano wielkimi literami. Koza. Dziś w więzieniu jak w domu, jak w swoim żywiole. On był na świecie jako grzyby kryptogamy. Więdniał i schnął od słońca. Wsadzony do lochu, kiedy my, słoneczniki, blednie jem, zdychamy. On rozwija się, kwitnie i tyje po trochu. Ale też wziął pan Tomasz kuracyją modną. Sławną teraz na świecie, kuracyją głodną. Żegota do Tomasza: Głodem ciebie morżono Frejent. Dodawano strawy. Ale gdyby się. Ją... Ale gdybyś ją widział, widok to ciekawy. Dość było taką strawą w pokoju zakadzić, żeby myszy wytruć i świerszcze wygładzić. I jakże ty jeść mogłeś, Tomasz? Tydzień nic nie jadłem. Potem jeść próbowałem, potem z siła padłem. Potem jak po truciźnie czułem bolę, kłucia. Potem kilka tygodni leżałem bez czucia. Nie wiem, ile, jakim choroby przebywał, bo nie było doktora, co by je nazywał. Wreszcie jam wstał, jadł znowu i do sił przychodził. I zdaje mi się, że mi się do tej strawy zrodził. Frejent z wymuszoną wesołością. Wierzcie mi, tam za kozą same urojenia. Kto tu był, sekret kuchni i mieszkań przeniknął. Jeść, mieszkać, źle czy dobrze, skutek przywyknienia. Pytał raz Litwin, nie wiem, diabła czy pińczuka. Dlaczego siedzisz w błocie? Siedzę, bo on przywyknął. Jakub. Ależ przywyknąć, bracie. Na tym cała sztuka. Ja tu siedzę podobno od ośmiu miesięcy. A tak tęsknię jak pierwej, nie mniej. I nie więcej? Pan Tomasz tak przywyknął, że mu powiew zdrowy zaraz piersi obciąża, a robi zawrót głowy. On odwyknął, oddychać nie wychodzi z celi. Jeśli go stąd wypędzą, koza się opłaci, bo on potem ni grosza na wino nie straci, tylko łyknie powietrze i wnet się podchmieli. Tomasz. Wolałbym być pod ziemią, w głodzie i chorobie, znosić kije i gorsze niż li kije, śledztwo. Niż tu, w lepszym więzieniu, mieć was za sąsiedztwo. Łotry! Wszystkich nas w jednym chcą zakopać grobie. Frejent. Jak to? Więc płaczesz po nas? Masz kogo żałować? Czy nie mnie? Pytam, jaka korzyść z mego życia. Jeszcze w wojnie mam jakiś talencik do bicia. I mógłbym kilku dońcom grzbiet naszpikować. Ale w pokoju. Cóż stąd, że lat sto przeżyję i będę o oskalów, i umrę, i zgniję. Na wolności wiek cały byłbym mizerakiem, jak proch, albo jak wino miernego gatunku. Dziś, gdy wino zatknięto, proch przybito kłakiem. W kozie mam całą wartość butli i ładunku. Wytchnąłbym się jak wino z otwartej konewki. Spaliłbym jak proch lekko z otwartej panewki. Lecz jeśli mnie w łańcuchach stąd na Sybir wyślą, obaczą mnie litwini bracia i pomyślą. Wszak ci to krew szlachecka, to muć nasza ginie. Poczekaj zbójco caru, czekaj Moskwicinie, taki jak ja, Tomaszu, dałby się powiesić, żebyś ty jedne chwile żył na świecie dłużej, taki jak ja, Ojczyźnie tylko śmiercią służy. Umarłbym dziesięć razy, byle cię raz wskrzesić. Ciebie lub ponurego poetę Konrada, który nam o przyszłości jak cygan powiada. Do Konrada. Wierzę, bo Tomasz mówił, żeś ty śpiewak wielki. Kocham cię, boś podobny także do butelki. Rozlewasz pieśń, zapałem oddychasz. Pijem, czuję Ciebie ubywa. Usychasz. Bierze za rękę Konrada i łzy sobie ociera. Do Tomasza i Konrada. Wy wiecie, że was kocham. Ale można kochać, nie płakać. Otóż, bracia... Osuszcie łzy wasze, bo jak się raz rozczulę i jak zacznę szlochać... I herbaty nie zrobię i ogień zagaszę. Robi herbatę. Chwila milczenia. Ksiądz Lwowicz. Prawda... Źle przyjmujemy nowego przybysza. Pokazując żegotę. W Litwie zły to znak płakać we dniu inkrutowin. Czy nie dosyć w dzień milczym? Heh. Jak długa cisza. Jakub. Czy nie ma nowin z miasta? Wszyscy. Nowin? Ksiądz Lwowicz. Żadnych nowin? Adolf. Jan dziś chodził na śledztwo. Był godzinę w mieście. Ale milczy i smutny, i jak widać z miny. Nie ma ochoty gadać. Kilku z więźniów. No, no Janie, Janie! Nowiny? Jan Sobolewski ponuro. Niedobre. Dziś. Na Sybir. Kibitek dwadzieścia wywieźli. Żegota. Kogo? Naszych. Studentów zeżmudzi. Na Nas Sybir. I paradnie. Było mnóstwo ludzi. Wywieźli. wywieźli. Sam widziałem. Jacek. Widziałeś? I mego brata wywieźli? Wszystkich? Wszystkich. Do jednego sam widziałem. Wracając, prosiłem kaprala zatrzymać się. Pozwolił chwilkę. Stałem z dala, skryłem się za słupami kościoła. W kościele właśnie msza była. Ludu zebrało się wiele. Nagle lud cały runął przez drzwi na wałem z kościoła ku więzieniu. Stałem pod przysionkiem i kościół tak był pusty, że w głębi widziałem księdza z kielichem w ręku i chłopca ze dzwonkiem. Lud otoczył więzienie nieruchom wałem. Odbram więzienia na plac, jak w wielkie obrzędy. Wojsko z bronią, z bębnami stało we dwa rzędy. W pośrodku nich kibitki. Patrzę, z placu sadzi policmeister na koniu. Zmin zgadłbyś łatwo, że wielki człowiek, wielki triumf poprowadzi. Triumf cara północy, zwycięzcy, nad dziatwą. Wkrótce znak dano i ratusz otwarty. Widziałem ich, za każdym z bagnetem szły warty. Małe chłopcy znędzniałe, wszyscy jak rekruci z golonymi głowami. Na nogach okuci, biedne chłopcy. Najmłodszy dziesięć lat nieboże skarżył się, że łańcucha podźwignąć nie może i pokazywał nogę skrwawioną i nagą. Policmejster przejeżdża, pyta, czego żądał. Policmejster, człek ludzki, sam łańcuch oglądał. Dziesięć funtów zgadza się z przepisaną wagą. Wywiedli Janczewskiego. Poznałem. Oszpetniał, zczerniał, schudł, ale jakoś dziwnie wyszlachetniał. Ten przed rokiem swawolny, ładny chłopczyk mały. Dziś poglądał z kibitki jak z odludnej skały. Ów cesarz okiem dumnym, suchym i pogodnym, to zdawał się pocieszać wspólników niewoli. To lud żegnał uśmiechem gorzkim, lecz łagodnym, jak gdyby im chciał mówić. Nie bardzo mnie boli. Wtem zdało mi się, że mnie napotkał oczyma i nie widząc, że kapral za suknią mnie trzyma, myślił, żem uwolniony, dłoń swą całował. I skinął ku mnie, jakby żegnał i winszował, I wszystkich oczy nagle zwróciły się ku mnie. A kapral ciągnął gwałtem, ażebym się schował. Nie chciałem, tylko stanął bliżej przy kolumnie. Uważałem na więźnia postawę i ruchy. On postrzegł, że lud płacze, patrząc na łańcuchy. Wstrząsł nogą łańcuch, na znak, że mu niezbyt ciężył. A wtem zacięto konia. Kibitka runęła. On zdjął z głowy kapelusz, wstał i głos natężył, i trzykroć krzyknął, jeszcze Polska nie zginęła. Wpadli w tłum, ale długo ta ręka ku niebu. Kapelusz czarny jako chorągie w pogrzebu, głowa, z której włos przemoc odarła bezwstydna. Głowa niezawstydzona, dumna, zdala widna. Co wszystkim swą niewinność i hańbę obwieszcza i wystaje z czarnego tyłu głów natłoku Jak z morza łeb delfina, na wałnicy wieszcza. Ta ręka i ta głowa zostały mi w oku I zostaną w mej myśli I w drodze żywota, jak kompas Pokażą mi, powiodą, gdzie cnota Jeśli zapomnę o nich Ty, Boże, na niebie zapomnij o mnie Ksiądz Lwowicz Amen za was I, I za, za, siebie. za siebie Jan Sobolewski Tymczasem zajeżdżały inne Rzędem długim kibitki Ich wsadzano jednego po drugim Rzuciłem wzrok po ludu ściśnionego kupie po wojsku. Wszystkie twarze pobladły jak trupie, a w takim tłumie taka była cichość głucha, żem słyszał każdy krok ich, każdy dźwięk łańcucha. Dziwna rzecz, wszyscy czuli, jak nieludzka kara. Lud wojsko czuje, milczy, tak boją się cara, wywiedli ostatniego. Zdało się, że wzbraniał, lecz on, biedny, iść nie mógł, co chwilę się słaniał. Zwolna schodził ze schodów i ledwie na drugi szczebel stąpił. Stoczył się i upadł jak długi. To Wasilewski siedział tu w naszym sąsiedztwie. Dano mu tyle kijów onegdaj na śledztwie, że mu odtąd krwi kropli w twarzy nie zostało. Żołnierz przyszedł i podjął z ziemi jego ciało. Niósł w kibitkę na ręku, ale ręką drugą... Tajemnie łzy ocierał, niósł powoli długo. Wasilewski nie zemdlał, nie zwisnął, nie ciężał. Ale jak padł na ziemię prosto tak otężał. Niesiony jak słup sterczał, jak skrzyża zdjęte, ręce miał nad barkami żołnierza rozpięte, oczy straszne, zbielałe, szeroko otwarte. I lud oczy i usta otworzył. I razem jedno westchnienie z piersi tysiąca wydarte. Głębokie i podziemne jęknęło dokoła, jak gdyby jękły wszystkie groby spod kościoła. Komenda je zgłuszyła bębnem i rozkazem do broni marsz. Ruszono, a środkiem ulicy puściła się kibitka lotem błyskawicy. Jedna pusta był więzień, ale niewidomy. Rękę tylko do ludów wyciągnął spod słomy. Siną, rozwartą trupią trząsł nią jakby żegnał. Kibitka w tłum wjechała. Bicz tłumy przegnał, stanęli przed kościołem, i właśnie w tej chwili słyszałem dzwonek, kiedy trupa przewozili. Spojrzałem w kościół pusty i rękę kapłańską, widziałem, podnoszącą ciało i krew pańską. I rzekłem: Panie, ty, co sądami piłata przelałeś krew niewinną dla zbawienia świata, przyjm te spod sądów cara ofiarę dziecinną. Nie tak świętą, niewielką, lecz równie niewinną. Długie milczenie Józef Czytałem ja o wojnach W dawnych dzikich czasach Piszą, że tak okropne wojny prowadzono Że nieprzyjaciel drzewom Nie przepuszczał w lasach I że z drzewami na pniu zasiewy palono Ale car mędrszy Srożej głębiej Polskę krwawi On nawet ziarna zboża zabiera i dławi Sam szatan mu metodę zniszczenia tłumaczy Kołakowski i uczniowi najlepszą nagrodę wyznaczy. Chwila milczenia. Ksiądz Lwowicz. Bracia, kto wie, ów więzień może jeszcze żyje. Pan Bóg to sam wie tylko i kiedyś odkryje. Ja, jak ksiądz, pomodlę się i wam radzę szczerze, zmówić za męczennika spoczynek pacierze. Kto wie, jaka nas wszystkich jutro czeka dola? Adolf. Zmów, że i boksawerym pacierz, jeśli wola. Wiesz, że on, nim go wzięli, w łeb sobie wystrzelił. Frejent. Łebski. To z nami uczty wesołe on dzielił. Jak przyszło dzielić biedę, on w nogi ze świata. Ksiądz Lwowicz. Nieźle by i za tego pomodlić się, brata. Jankowski. Wiesz, księże, dali Bóg, że drwieja z twojej wiary. Cóż stąd? Choćbym był gorszym niż Turki Tatary. Choćbym został złodziejem, szpiegiem, rozbójnikiem, Austriakiem, Prusakiem, carskim urzędnikiem. Jeszcze tak prędko, Boże, nie lękam się kary. Wasilewski zabity. My tu, a są cary. Frejent. Toż chciałem mówić, dobrze, żeś ty za mnie zgrzeszył, ale pozwól odetchnąć, bom całkiem osłupiał, słuchając tych powieści. Człowiek spłakał się, zgłupiał. Hej, Feliksie, żebyś ty nas trochę pocieszył. Ty, jeśli zechcesz, w piekle diabła byś rozśmieszył. Kilku więźniów. Zgoda, zgoda, zgoda Feliksie, musisz gadać, śpiewać. Feliks, Feliks, Feliks ma, głos. ma głos, hej, frejent, hej, wina, wina nalewać. Żegota. Stójcie na chwilę. Ja też, szlachcic sejmikowy. Choć ostatni przybyłem, nie chcę cicho siedzieć. Józef nam coś o ziarnkach mówił. Na te mowy gospodarz winien z miejsca swego odpowiedzieć. Lubo car, wszystkie ziarna naszego ogrodu, chce zabrać i zakopać w ziemię w swoim carstwie. Będzie drożyzna, ale nie bójcie się głodu. Pan Antoni już pisał o tym gospodarstwie. Jeden z więźniów. Jaki, Antoni? Znacie bajkę Goreckiego? A raczej prawdę. Jaką? Jaką? Powiedz, Powiedz nam, nam kolego. Gdy Bóg wygnał grzesznika z rejskiego ogrodu, nie chciał przecie, ażeby człowiek umarł z głodu i rozkazał aniołom zboże przysposobić i rozsypać ziarnami po drodze człowieka. Przyszedł Adam, znalazł je, obejrzał z daleka i odszedł. Bo nie wiedział, co ze zbożem robić. Aż w nocy przyszedł diabeł mądry i tak rzecze. Niedaremnie tu Pan Bóg rozsypał garść żyta, Musi tu być w tych ziarnach jakaś moc ukryta. Schowajmy je, nim człowiek ich wartość dociecze. Zrobił rogiem rów w ziemi i nasypał żytem. Naplfał i ziemią nakrył i przybił kopytem. Dumny i rad, że Boże zamiary przeniknął. Całym gardłem roześmiał się i ryknął, i zniknął. Aż tu wiosną na wielki diabła zadziwienie Wyrasta trawa, kwiecie, kłosy i nasienie. O, wy, co tylko na świat idziecie z północą, chytrość rozumem, a złość nazywacie mocą. Kto z was wiarę i wolność znajdzie i zagrzebie, myśli Boga oszukać, oszuka sam siebie. Jakub. Brawo, Antoni. Pewnie Warszawę nawiedzi i za tę bajkę znowu zrok w kozie posiedzi. Frejent. Dobry to, lecz ja znowu do Feliksa wracam. Wasze bajki i co mi to za poezję, gdzie muszę głowy trudzić niż sens namacam. Nasz Feliks z piosenkami niech żyje i pije. Nalewa mu wino. Jankowski. Alwowicz co? On pacierz po umarłych mówi. Posłuchajcie, zaśpiewam piosenkę Lwowiczowi. Mówcie, jeśli wola czyja. Jezus, Maryja. Nim uwierzę, że nam sprzyja, Jezus Maria, niech wprzód łotrów powybija, Jezus Maria. Tam car jak dzika bestyja, Jezus Maria, tu Nowosildzow jak szmija, Jezus Maria. Póki cała carska szyja, Jezus Maria, póki Nowosildzow pija, Jezus Maria. Nie uwierzę, że nam sprzyja, Jezus Maryja! Konrad. Słuchaj. Ty. Tych mnie imion przy kielichach Wara. Dawno nie wiem, gdzie moja podziała się wiara. Nie mieszam się do wszystkich świętych z litanii. Lecz nie dozwolę bluźnić imienia Maryi. Kapral podchodząc do Konrada. Dobrze, że panu jedno to zostało imię. Choć szuler zgrany wszystko wyrzuci skalety, nie zgrał się, póki jedną ma sztukę monety. Znajdzie ją w dzień szczęśliwy, więc skalety wyjmie, więc daw handel na procent. Bóg pobłogosławi i większy skarb przed śmiercią niżli miał zostawi. To imię, panie, nie żart. Więc mnie się zdarzyło w Hiszpanii. Lat temu, to dawno było, nim car mnie tym oszpecił mundurem szelmowskim. Więc byłem w legionach, naprzód pod Dąbrowskim, a potem wszedłem w sławny pułk Sobolewskiego. Sobolewski. To mój brat, kapral. O mój Boże. Pokój duszy jego. Falny żołnierz, tak. Zginął od pięciu kul razem. Nawet podobny panu. Otóż. Więc z rozkazem brata pana jechałem w miasteczko Lamego. Ja dziś pamiętam, więc tam byli Francuziska. Ten gra w kości, ten gra w karty, ten dziewczęta ściska. Nóż beczeć. Każdy Francuz jak podpije beczy. Jak zaczną tedy śpiewać wszyscy? Nic do rzeczy. brodę wąsale, takie pieśni tłuste. Aż był wstyd mnie młodemu z rozpusty w rozpustę dalej bredzić na świętych. Otóż z większych w większe grzechy laząc nóż bluźnić na panny najświętsze. A trzeba wiedzieć... Że mam patent sodalisa i z powinności bronię mary imienia, więc ja im perswadować stulcie pysk do bisa, więc umilkli, nie chcąc mieć ze mną do czynienia. Konrad zamyśla się. Inni zaczynają rozmowę. Ale no, pan posłuchaj, co się stąd wyświęci. Po zwadzie poszliśmy spać, wszyscy dobrze cięci. Aż w nocy trąbią na koń, zaczną obóz trwożyć. Francuzi nóż do czapek, i nie mogą włożyć. Bo nie było na co wdziać. Bo każdego główka była ślicznie odcięta nożem, jak makówka. Szelma gospodarz porznął, jak kurę w folwarku. Patrzę, więc moja głowa została na karku. W czapce kartka łacińska. Pismo nie wiem czyje: te polonus unus defensor Marie. Otóż widzisz Pan, że ja tym imieniem żyję. Jeden z więźniów. Feliksie, musisz śpiewać. Nalać mu herbaty czy wina. Felix. Jednogłośnie decydują bracy, że muszę być wesoły. Chociaż serce pęka, Felix będzie wesoły, będzie piosenka. Śpiewa. Nie dbam jaka spadnie kara, mina Sybir czy Kajdany. Zawsze ja wierny poddany, pracować będę dla Cara. W minach kruszeckując kując młotem, Pomyślę ta mina szara, To żelazo z niego potem Zrobi ktoś topór dla cara. Gdy będę na zaludnieniu Pojmę córeczkę tatara, Może w moim pokoleniu Zrodzi się paleń dla cara. Gdy w kolonii kolonijach osiędę, Ogród, zorze, grzędy skopię, A na nich co rok siać będę Samelny same, same konopie. Skonopi ktoś zrobi nici, srebrem obwitanić szara, może się kiedyś poszczyci, że będzie szarfą dla Cara. Chór śpiewa. Zrodzi się palec dla Cara, ra, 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 ra. Suzin. Lecz cóż to, Konrad cicho zasępiony siedzi, jakby obliczał swoje grzechy do spowiedzi. Feliksie, on nie słyszał zgoła twoich pieni. Konradzie! Patrzcie. Zbladnął. Znowu się czerwieni. Czy on słaby? Felix. Stój, cicho. Zgadłem, że tak będzie. O, oh, my znamy Konrada. Co to znaczy, wiemy. Północ, jego godzina. Teraz Felix niemy, teraz bracia. Piosenkę lepszą posłyszymy. ale muzyki trzeba. Ty masz flet, frejendzie. Graj dawną jego nutę, a my cicho stójmy, I kiedy trzeba, głosy do chóru nastrójmy. Józef, patrząc na Konrada, Bracia! Duch jego uszedł i błądzi daleko. Jeszcze nie wrócił. Może przyszłość w gwiazdach czyta, Może się tam z duchami znajomymi wita, I one mu powiedzą, czego z gwiazd docieką. Jak dziwne oczy, błyszczy ogień pod powieką, A oko nic nie mówi i o nic nie pyta. Duszy teraz w nich nie ma, błyszczą jak ogniska zostawione od wojska, które w nocy cieniu na daleką wyprawę ruszyło w milczeniu. Nim zgasną, wojsko wróci na swe stanowiska. Frejent próbuje różnych nut. Konrad śpiewa. Pieśń ma była już w grobie, już chłodna. Krew poczuła spod ziemi wygląda. I jak upiór powstaje krwi głodno i krwi żąda, krwi żąda, krwi żąda. Krwi żąda. Tak, zemsta, zemsta, zemsta na wroga, z Bogiem i choćby mimo Boga. Chór powtarza. I pieśń mówi, ja pójdę wieczorem, naprzód brać rodaków gryźć muszę, komu tylko zapuszczę kły w duszę, ten jak ja musi zostać upiorem. Tak, zemsta, zemsta, etc., etc. Potem pójdziem, krew wroga wypijem, ciało jego rozrąbiem toporem, ręce, nogi gwoździami przybijem, by nie powstał i nie był upiorem. Z duszą jego do piekła iść musi. Wszyscy razem na duszy usiędziem, Póki z niej nieśmiertelność wydusi. Póki ona czuć będzie, gryźć będzie. Tak, zemsta, zemsta, etc., etc. Ksiądz Lwowicz. Konradzie, stój, dla Boga to jest pieśń pogańska. Kapral. Jak okropnie patrzy. To jest pieśń szatańska. Przestają śpiewać. Konrad z towarzyszeniem fletu. Wznoszę się. Lecę tam na szczyt opoki, już nad plemieniem człowieczem między proroki. Stąd ja przyszłości brudne obłoki rozcinam moją źrenicą jak mieczem. Rękami jak wichrami mgły jej rozdzieram. Już widno, jasno, z góry na ludy spozieram. Tam księga sybilińska przyszłych losów świata, tam na dole. Patrz, patrz. Przyszły wypadki i następnego lata, jak drobne ptaki, gdy orła postrzegą mnie, orła na niebie. Patrz, jak do ziemi przypadają, biegą, jak się stado w piasek grzebie. Za nimi, hej, za nimi oczy me sokole, oczy błyskawice, za nimi szpony moje. Dostrzegę je, schwycę. Cóż to? Jaki ptak powstał i roztacza pióra, zasłania wszystkim okiem mnie wyzywa. Skrzydła ma czarne jak burzliwa chmura, a szerokie i długie na kształt tęczy łuku. I niebo całe zakrywa. To kruk olbrzymi. Ktoś ty, ktoś ty, kruku, ktoś ty. Jam orzeł, patrzy kruk, myśl moje plącze. Ktoś ty, jam gromowładny, spojrzał na mnie w oczy mnie jak dymem uderzył. Myśli moje miesza plącze. Co on mówi? Co on mówi? Co, co to? Patrz, jaki blady, rzeki blady. Porywają Konrada. Stój, stójcie, ja mi się z krukiem zmierzył. Stójcie, myśli rozplączę, pieśń skończę, skończę. Słania się. Ksiądz Lwowicz. Dosyć tych pieśni. Dosyć. Kapral. Dosyć. Dosyć. Pan Bóg z nami. Dzwonek, słyszycie dzwonek? Rund. Rund pod bramami. Gaście ogień do siebie. Jeden z więźniów patrząc w okno. Bramy odemknęli. Konrad osłabł. Zostawcie sam, sam jeden w celi. Uciekają wszyscy. Scena druga improwizacja. Konrad po długim milczeniu. Samotność. Cóż po ludziach? Czym śpiewak dla ludzi? Gdzie człowiek, co z mej pieśni całą myśl wysłucha, Obejmie okiem wszystkie promienie jej ducha, Nieszczęsny, kto dla ludzi głos i język trudzi, Język kłamie głosowi, a głos myślą kłamie. Myśl z duszy leci bystro, nim się w słowach złamie. A słowa myśl pochłoną i tak drżą nad myślą, Jak ziemia nad połkniętą niewidzialną rzeką. Zderzenia ziemi czyż ludzie głąb nurtów docieką? Gdzie pędzi? Czy się domyślą? Uczucie krąży w duszy, rozpala się, żarzy. Jak krew po swych głębokich, niewidomych cieśniach, Ile krwi tylko ludzie widzą w mojej twarzy, Tyle tylko z mych uczuć dostrzegą w mych pieśniach. Pieśni ma. Tyś jest gwiazdą za granicą świata i wzrok ziemski do ciebie wysłany za gońca, choć szklanne weźmie skrzydła ciebie nie do lata, tylko twoją mleczną drogę się uderzy. Domyśla się, że to słońca, lecz ich nie zliczy, nie zmierzy. Wam, pieśni, ludzkie oczy, uszy, niepotrzebne, Płyńcie w duszy mej wnętrznościach, świećcie na jej wysokościach. Jak strumienie podziemne, jak gwiazdy nadniebne, ty Boże, ty naturo, dajcie posłuchanie. Godna to Was muzyka i godne śpiewanie. Ja Mistrz, ja Mistrz wyciągam dłonie. Wyciągam aż w niebiosa i kładę me dłonie na gwiazdach jak na szklannych harmoniki kręgach. To nagłym, to wolnym ruchem kręcę gwiazdy. Moim duchem milion tonów płynie. W tonów w milionie każdy ton. Ja dobyłem, wiem o każdym tonie, zgadzam je, dzielę i łączę, i w tęczę, i w akordy, i w strofy plączę. Rozlewam je we dźwiękach i w błyskawic wstęgach. Odjąłem ręce, wzniosłem nad świata krawędzie, i kręgi harmoniki wstrzymały się w pędzie. Sam śpiewam, słyszę me śpiewy, Długie, przeciągu jak wichru powiewy. Przewiewają ludzkiego rodu całe tonie, Jęczą żalem, ryczą burzą i wieki im głucho wtórzą. A każdy dźwięk ten razem gra i płonie. Mam go w uchu, mam go w oku, Jak wiatr, gdy fale kołyszę, Po świstach lot jego słyszę. Widzę go w szacie obłoku. Boga! Na który godne takie pienie. Pieśń to wielka. Pieśń. Tworzenie. Taka pieśń jest siła. Dzielność. Taka pieśń jest nieśmiertelność. Ja czuję nieśmiertelność. Nieśmiertelność tworzę. Cóż ty większego mogłeś zrobić? Boże. Patrz. Jak te myśli dobywam sam z siebie Wcielam w słowa, one lecą Rozsypują się po niebie Toczą się, grają i świecą Już dalekie, czuję jeszcze Ich wdziękami się lubuję Ich okrągłość dłonią czuję Ich ruch myślą odgaduję Kocham was, my dzieci wieszcze Myśli moje, gwiazdy moje Czucia moje, wichry moje w pośrodku was jak ojciec wśród rodziny stoję, wy wszystkie moje. Depce was wszyscy poeci wszyscy mędrcy i proroki, których wielbił świat szeroki. Gdyby chodzili dotąd wśród swych dusznych dzieci, gdyby wszystkie pochwały i wszystkie oklaski słyszeli, Czuli i zasłuszne znali, i wszystkie sławy, każdodziennej blaski, promieniami na wieńcach swoich zapalali, z całą pochwałą muzyką i wieńców ozdobą, zebraną z wieków tyla i z pokoleń tyla, nie czuliby własnego szczęścia, własnej mocy. Jak ja dziś czuję w tej samotnej nocy, kiedy sam śpiewam w sobie, śpiewam samemu sobie, tak. Jestem silny, jestem i rozumny. Nigdy mnie czuł jak w tej chwili. Dziś mój zenit, moc moja dzisiaj się przesili. Dziś poznam czym najwyższy, czym tylko dumny. Dziś jest chwila przeznaczona. Dziś najsilniej wytężę duszy mej ramiona. To jest chwila Samsona, kiedy więzień i ślepy dumał u kolumny, zrzucę ciało i tylko jak duch wezmę pióra. Potrzeba mi lotu. Wylecę z planet i z gwiazdką powrotu. Tam dojdę, gdzie graniczą stwórca i natura. I mam je, mam je, mam tych skrzydeł dwoje. Wystarczą. Od zachodu na wschód je rozszerzę. Lewym o przeszłość, prawym o przyszłość uderzę. I dojdę po promieniach uczucia do ciebie. I zajrzę w uczucia twoje, o, ty, o którym mówią, że czujesz na niebie. Ja przebył, widzisz, jaka ma potęga. Aż tu moje skrzydło sięga. Lecz jestem człowiek. I tam na ziemi me ciało, kochałem tam, w ojczyźnie serce me zostało. Ale ta miłość moja na świecie, ta miłość nie na jednym spoczęła człowieku. Jak owad na róży kwiecie. Nie na jednej rodzinie, nie na jednym wieku. Ja kocham cały naród. Objąłem w ramiona wszystkie przeszłe i przyszłe jego pokolenia. Przycisnąłem tu do łona jak przyjaciel, kochanek, małżonek, jak ojciec. Chcę go dźwignąć, uszczęśliwić, chcę nim cały świat zadziwić. Nie mam sposobu i tu przyszedłem go dociec. Przyszedłem zbrojny całą myśli władzą. Tej myśli, co niebiosom twe gromy wydarła. Śledziła chód twych planet, głąb morza rozwarła. Mam więcej. Tę moc, której ludzie nie nadadzą. Mam to uczucie, co się samo w sobie chowa, jak wulkan. Tylko dymi kiedy przez słowa. I mocy tej nie wziąłem z drzewa adyńskiego, z owoców wiadomości złego i dobrego. Nie z ksiąg, ani z opowiadań, ani z rozwiązania zadań, ani z czarodziejskich badań. Ja się twórcą urodził. Stamtąd przyszły siły moje. Skąd do ciebie przyszły twoje? Boś i ty po nie nie chodził. Masz, nie boisz się stracić i ja się nie boję. Czyś ty mi dał, czy wziąłem, skąd ty? i ty masz. Oko bystre, potężne w chwilach mej siły. Wysoko, kiedy na chmur spojrzę szlaki i wędrowne słyszę ptaki Żeglujące na ledwie dostrzeżonym skrzydle zechce i wnet je okiem zatrzymam jak w sidle Stado pieśń żałosną dzwoni Lecz póki ich nie puszczę, twój wiatr ich nie zgoni Kiedy spojrzę w kometę z całą mocą duszy Dopóki na nią patrzę, z miejsca się nie ruszy Tylko ludzie skazitelni, marni, ale nieśmiertelni Nie służą mi, nie znają, nie znają nas obu mnie i ciebie. Ja na nich szukam sposobu, tu, w niebie. Te władze, którą mam nad przyrodzeniem, chcę wywrzeć na ludzkie dusze. Jak ptaki i jak gwiazdy rządzę mym skinieniem, tak bliźnich rozrządzać muszę. Nie bronią, broń, broń odbije, nie pieśniami. Długo rosną, nie nauką, prędko gnije, nie cudami, to zbyt głośno. Chcę czuciem rządzić, które jest we mnie. Rządzić jak ty wszystkimi zawsze i tajemnie, co ja zechcę, niech wnet zgadną, spełnią, tym się uszczęśliwią, a jeżeli się sprzeciwią, niechaj cierpią i przepadną. Niech ludzie będą dla mnie jak myśli i słowa, z których gdy zechcę. Pieśni wiąże się budowa. Mówią, że ty tak władasz. Wiesz, żeby myśli nie popsuł, mowy nie umorzył. Jeśli mnie nad duszami równą władzę nadasz, ja bym mój naród jak pieśń żywą stworzył. I większe niż ty zrobiłbym dziwo, zanuciłbym pieśni szczęśliwą. Daj mi rząd dusz tak gardzę tą martwą budową, którą gmin światem zowie i przywykł ją chwalić, Żebym nie próbował dotąd Czyli moje słowo nie mogłoby jej wnet zwalić. Lecz czuję w sobie, że gdybym mą wolę ścisnął, natężył i razem wyświecił, może bym sto gwiazd zgasił, a drugie sto wzniecił, bo jestem nieśmiertelny. I w stworzenia kole są inni nieśmiertelni. Wyższych nie spotkałem. Najwyższy na niebiosach. Ciebie tu szukałem. Ja najwyższy z czujących na ziemnym padole, Nie spotkałem cię dotąd, żeś ty jest, zgaduję. Niech cię spotkam i niechaj twą wyższość uczuję. Ja chcę władzy, daj mi ją, lub wskaż do niej drogę. O prorokach, dusz władcach, że byli słyszałem i wierzę, lecz co oni mogli, to ja mogę. Ja chcę mieć władzę, jaką ty posiadasz. Ja chcę duszami władać, jak ty nimi władasz. Długie milczenie. Z ironią. Milczesz. Milczysz. Wiem teraz. Ja cię teraz zbadał. Zrozumiałem, coś ty jest i jakieś ty władał. Kłamca, kto ciebie nazywał miłością. Ty jesteś tylko mądrością. Ludzie myślą, nie sercem. Twych dróg się dowiedzą. Myślą, nie sercem składy broni twej wyśledzą. Ten tylko, kto się wrył w księgi, w metal, w liczbę, w trupie ciało. Temu się tylko udało przywłaszczyć część Twej potęgi, znajdzie truciznę, proch, parę, znajdzie blaski, dymy huki, znajdzie prawność i złą wiarę na mędrki i zaniełki. Myślą oddałeś świata użycie. Serca zostawiasz na wiecznej pokucie. Dałeś mnie najkrótsze życie i najmocniejsze uczucie. Milczenie. Czym jest czucie? Ech, iskrą tylko. Czym jest życie? Ech, jedną chwilką. Lecz te co jutro rykną, czym są dzisiaj gromy? Iskrą tylko. Czym jest wieków ciąg cały mnie z dziejów wiadomy? Jedną chwilką, z czego wychodzi cały człowiek mały światek, z iskry tylko. Czym jest śmierć, co rozpruszy myśli mych dostatek? Jedną chwilką. Czym był on, póki świat trzymał w swoim łonie? Iskrą tylko. Czym będzie wieczność świata, gdy on go pochłonie? Jedną chwilką, głos z lewej strony. Wsiąść muszę na duszę, jak koń. Goń, goń, w cwał, w cwał. Głos z prawej. Co za szał! Brońmy go, brońmy! Skrzydłem osłońmy. Chwila, i iskra, gdy się przedłuża, rozpala, Stwarza i zwala. Śmiało, śmiało, Te chwilę rozdłużmy, rozdalmy. Śmiało, śmiało, tę iskrę rozniećmy, rozpalmy. Teraz. Dobrze, tak, jeszcze raz ciebie wyzywam, jeszcze po przyjacielsku duszę ci odkrywam. Milczysz, wszakżeś z szatanem walczył osobiście. Wyzywam cię uroczyście. Nie gardź mną, ja nie jeden, choć sam tu wzniesiony. Jestem na ziemi z wielkim ludem z bratan. Mam ja za sobą wojska i mocy i trony. Jeśli ja będę bluźnierca, ja wydam tobie kurwawszą bitwę niżli szatan. On walczył na rozumy, ja wyzwę na serca. Jam cierpiał, kochał w mękach i miłości wzrosłem. Kiedyś mnie wydarł osobiste szczęście. Na własnej piersi ja skrwawiłem pięście. Przeciw niebu ich nie wzniosłem. Rumaka przecież w ptaka, orlimi pióry do góry, w lot, gwiazdo spadająca, jak i szał w otchłańcie strąca. Teraz duszą jam moje ojczyznę wcielony. Ciałem połknąłem jej duszę. Ja i ojczyzna to jedno. Nazywam się Milion. Bo za miliony kocham i cierpię katusze. Patrzę na ojczyznę biedną, jak syn na ojca wplecionego w koło. Czuję całego cierpienia narodu. Jak matka czuje w łonie bole swego płodu. Cierpię, szaleję. A ty mądrze i wesoło zawsze rządzisz, zawsze sądzisz, i mówią, że ty nie błądzisz. Słuchaj, jeśli to prawda, tom z wiarą synowską słyszał, na ten świat przychodząc, że ty kochasz, jeżeliś ty kochał świat rodząc, jeśli ku zrodzonemu masz miłość ojcowską, jeżeli serce czułe było w liczbie zwierząt, Któreś ty w arce zamknął i wyrwał z powodzi. Jeśli to serce nie jest potwór, co się rodzi Przypadkiem, ale nigdy lat swych nie dochodzi. Jeśli pod rządem twoim czułość nie jest bezrząd. Jeśli milion ludzi krzyczących: Ratunku! Nie patrzysz jak w zawiłe zrównanie rachunku. Jeśli miłość jest na co w świecie twym potrzebną. I nie jest tylko omyłką liczebną. Orła w chydrę, oczy mu wydrę, do szturmu dalej. Dymi, pali, ryk, grzmot, z jasnego słońca kometo błędu. Gdzie koniec twego pędu? Bez końca. Bez końca. Milczysz! Jam ci do głębi serce me otworzył. Zaklinam, daj mi władzę! Jedna część jej licha, część tego, co na ziemi osiągnęła pycha, z tą jedną cząstką, ileż ja bym szczęścia stworzył. Milczysz, nie dasz dla serca dajże dla rozumu. Widzisz, żem pierwszy z ludzi i z aniołów tłumu, że cię znam lepiej niżli twoi archanioły. Wart, żebyś ze mną władzą dzielił się na poły. Jeśli mnie zgadł, odpowiedz: Milczysz, ja nie kłamię. Milczysz i ufasz, że masz silne ramię. Wiedz, że uczucie spali, czego myśl nie złamie. Widzisz to moje ognisko? Uczucie. Zbieram je, ściskam, by mocniej pałało. Wbijam w żelazne woli mej okucie, jak nabój w burzące działo. Ogniem, pal, litości, żal. Odezwij się. Bo strzelę przeciw twej naturze. Jeśli jej w gruzy nie zburzę, to wstrząsnę całym państw twoim obszarem. Bo wystrzelę głos w całe obręby stworzenia. Ten głos, który z pokoleń pójdzie w pokolenia. Krzyknę, żeś ty nie ojcem świata, ale... Czarem Głos diabła. Konrad staje chwilę. Słania się i pada. Duchy z lewej strony Pierwszy Dept, chwytaj Drugi Jeszcze dyszę Omdlał, omdlał, a nim przebudzi się do dusim Duch z prawej strony Precz, modlą się za nim Widzisz, odpędzają nas ty ty głupia, Nie pomogłeś mu słowo ostatnie wyżygnąć. Jeszcze o jeden stopień w dumę go podźwignąć. Chwila dumy. Ta czaszka już byłaby trupia. Być tak blisko tej czaszki i nie można deptać. Widzieć krew w jego ustach i nie można chłeptać. Najgłupszy z diabłów, Tyś go wypuścił w pół drogi. Wróci się, wróci. Precz stąd, bo wezmę, na rogi będę cię lat tysiąc niósł i w paszczę samą szatana wbije. Straszysz, ciociu, mamo, ja dziecko będę płakać. Płacze. Masz, uderza rogiem. A co, nie chybił, leć i nie wyłaś z piekła? Aha, to dna przybił, rogi, my brawo, rogi. Pierwszy. Sakry Dieu. Drugi uderza. Masz w nogi słychać stukanie i klucz we drzwiach. Pop, klecha, przyczajmy się i schowajmy rogi. Scena trzecia. Wchodzą kapral, braciszek Bernardyn Piotr, jeden więzień: ksiądz Piotr. W imię Ojca i Syna i Świętego Ducha. Więzień. On zapewne osłabiał. Konradzie, nie słucha. Pokój temu domowi. Pokój grzesznikowi. Dla Boga. On osłabiał. Patrz, miota się dąsa. To jest wielka choroba. Patrz, on usta kąsa. Ksiądz Piotr modli się. Kapral do więźnia. Mój panie, idźcie sobie, a nas tu zostawcie. Więzień. Ale dla Boga próżnych modlitew nie prawcie. Podejmijcie go z ziemi, płóżmy do łóżka. Księże Pietrze. Ksiądz Piotr, tu zostaw. Oto jest poduszka. Więzień kładzie Konrada. Ja wiem, co to znaczy. Czasem na nich napada takie szaleństwo. Długo śpiewa, potem gada, a jutro zdrów jak ryba. Lecz kto wam powiedział, że on osłabiał. Kapral, panie, odbyś cicho siedział. Niech brat Piotr pomodli się nad waszym kolegą, bo ja wiem, że tu było... coś... tu... niedobrego. Gdy rund odszedł, w tej celi hałas posłyszałem. Spojrzę dziurkę od klucza, co tu widziałem? To mnie wiedzieć. Pobiegłem do mojego kmotra, bo on człowiek pobożny. Do braciszka Piotra. Patrz na tego chorego, niedobrze się dzieje. Dali Bóg nie pojmuje nic i oszaleje. Oszaleć? I... panowie, strzeżcie się, panowie... U was usta wymowne, wiele nauk w głowie, a patrzcie, głowa mądra w prochu się taczała i z tych ust tak wymownych, patrzaj, pijana biała. Słyszałem, co on śpiewał, ja słów nie pojąłem, lecz było coś u niego w oczach i nad czołem. Wierz mi, że z tym człowiekiem niedobrze się dzieje. Byłem ja w legionach, nim wzięto w rekruty. Brałem szturmem fortece, klasztory, reduty. Więcej dusz wychodzących z ciała ja widziałem, niż pan przeczytał książek w życiu całym. A to jest rzecz niemała, widzieć, jak człek kona. Widziałem ja na Pradze księży zażenanych i w Hiszpanii żywym zwierzy wyrzucanych. Widziałem matek szablą rozrywane łona i dzieci konające na kozackich pikach, i Francuzów na śniegu, i Turków na palu, i wiem, co w konających widać męczennikach, a co w złodzieju, zbójcy, Turku lub Moskalu. Widziałem rozstrzelanych, co patrzyli śmiele w rurę broni, nie chcieli na oczy zasłony, a jak Padli na ziemię, widziałem w ich ciele strach, co za życia wstydem i pychą więziony wyszedł z trupa jak owad i pełzał wokoło. Gorszy strach niż ten, który tchórza w bitwie nęka. Taki strach, że dość spojrzeć na zamarzłe czoło, aby widzieć, że dusza dąsa się i lęka. Gardzi bólem i cierpi, i wieczna jej męka. A więc, mój panie, myślę, że twarz umarłego jest jak patent wojskowy do świata przyszłego. I poznasz zaraz, jak on tam będzie przyjęty? W jakiej randze i stopniu święty czy przeklęty? A więc tego człowieka i pieśni, i choroba, i czoło, i wzrok wcale mi się nie podoba. Otóż, wać pan spokojnie, idź do swojej celi. My z bratem Piotrem będziemy przy chorym siedzieli. Więzień odchodzi. Konrad. Przepaść. Tysiąc lat. Pusto. Dobrze. Jeszcze więcej. Ja wytrzymam i dziesięć. Tysiąców tysięcy. Modlić się. Tu modlitwa nie przyda się na nic. I byłaż taka przepaść bez dna i bez granic. Nie wiedziałem, a była. Słyszysz, jak on szlocha? Ksiądz Piotr. Synu mój, tyś na sercu, które ciebie kocha. Do kaprala. Wyjdź stąd i patrzę, żeby nikt tędy nie chodził. I póki stąd nie wyjdę, nikt mi nie przeszkodził. Kapral odchodzi. Konrad zrywa się. Nie, oka mi nie wydarł. Mam to silne oko, widzę stąd i stąd, nawet choć ciemno, głęboko widzę ciebie, Rollinson, bracie. Cóż to znaczy? I tyś w więzieniu? Zbity, krwią cały zbryzgane, i ciebie Bóg nie słuchał. I tyś już w rozpaczy. Szukasz noża, próbujesz głowę tłuc o ściany. Ratunku. Bóg nie daje, ja ci dać nie mogę. Oko mam silne. Spojrzę, może cię zabiję. Nie, ale ci pokażę okiem. Śmierci drogę. Patrz, tam masz okno. Wybij skocz, zleć i złam szyję. I ze mną tu leć w głębie, w ciemność. Lećmy na dół. Otchłań. Otchłań ta lepsza niźli ziemi padł. Tu nie ma braci, matek, narodów, tyranów. Pójdź tu. Ksiądz Piotr. Duchu nieczysty, znam cię po twym jadzie. Znowuś tu najchytrzejszy ze wszystkich szatanów. Znowu w dom opuszczony leziesz, brzydki gadzie. Tyś wpełznął w jego usta. Na zgubęś tu wpełznął. W imię pańskie ja ciebie pojmał i ohełznął. Duch. Stój, nie klnij! Stój, odstąd od progu. Wyjdę. Nie wyjdziesz, aż się upodoba Bogu. Lew z pokolenia judy, tu Pan. On zwycięża. Sieć na lwa, zastawiłeś i w twym własnym wniku złowiłeś się. Bóg ciebie złowił w tym grzeszniku. W jego ustach chce tobie najsroższy cios zadać. Kłamco, ja tobie każę. Musisz prawdę gadać. parlez moi dans français, mon pauvre capucin. Je poudon dans le grand mon oublié mon latin. Mais ton sang, tu dois voir le don de langue. Vielleicht sprechen Sie Deutsch? Was murmeln Sie so bang. What it is? Caballeros, Respondo io. Ty to z ust jego wrzeszczysz stujęzyczna żmijo. Słusznie, w tej grze gramy do spółki. On, Konrad, jest mędrzec, a ja z zawodu diabeł. Byłem jego nauczycielem i tym się chlubię. Umiesz może więcej niż my? Mów, wyzywam cię. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ale stój. Stój, mój księży, stój, już dosyć tego. Tylko księżuniu nie męcz na próżno. Czyś szatan, żeby tak męczyć, ktoś ty? Lukrecy Leviathan, Voltaire Fritz, Legiusum. Coś widział zwierza, gdzie? W Rzymie. Nie słucham je. Wróćmy do pacierza. Modli się. Ale słucham. Gdzieś widział więźnia. Mówię. W Rzymie. Kłamiesz. Księże na honor. Na kochanki imię. Mej kochanki czarniutkiej. Co tak do mnie wzdycha. A wiesz ty. Jak się zowie moja luba pycha. Jakiś ty nieciekawy. Ksiądz Piotr do siebie. Przeciwią się duchy. upokuszmy się panu i zróbmy akt skruchy. Modli się. Ale co tam masz robić? Ja sam stąd wyruszę. Przyznaję się, że wlazłem niezgrabnie w te dusze. Tu mnie kole. Ta dusza jest jak skóra jeża. Włożyłem ją na wywrót kolcami do kiszek. Ksiądz modli się. Aleś bo i ty, majster, choć prosty braciszek. Osły powinni ciebie obrać za papieża. Głupstwo stawią w kościele naprzód jak kolumny, a ciebie kryją w kątku świecznik gwiazdę blasku. Tyranie i pochlebco, i podły i dumny, żebyś pierś ugryzł, u nóg wleczesz się po piasku. Duch śmiejąc się. <laughs> gniewasz Przecież przerwałeś, te kapo, żebyś sam widział, jak ty śmiesznie kręcisz łapą. Istny niedźwiadek, gdy się broni od komarów, on trzepie swoje, no więc dosyć już tych swarów. Znam twoje moc i chcę się tobie wyspowiadać. Będę ci o przeszłości i przyszłości gadać. A wiesz ty, co o tobie mówią w całym mieście, ksiądz modli się. A wiesz ty, co to będzie z Polską za lat dwieście. A wiesz, dlaczego tobie przeor tak nie sprzyja? A wiesz, w apokalipsie co znaczy bestyja? Milczy i trzepie oczy, aż strach we mnie wlepił. Powiedz księżunił. Czegoś do mnie się uczepił. Co ja winien, że tak ja mam odbierać chłosty? Czy ja jestem król diabłów, wszak ja diabeł prosty. Zważ, czy to prawnie sługę ukarać za pana. Wszakże ja tu przyszedłem z rozkazu szatana. Trudno mu się tłumaczyć, bo z nim nie brat za brat. Jestem jako Krajszaptman. Gubernator. Landrat, każą duszę brać w areszt, biorę, sądzę w ciemności. Zdarza się przy tym duszy jaka nieprzyjemność. Ale czyż z mojej winy? Ja mam ślepe narzędzie. Tyran szelma da ukaz, pisze, niech tak będzie. Czyż to mnie miło męczyć? Mnie samemu męka. Wzdycha. Jak to źle być czułym, ach, serce mi pęka. Wierz mi, gdy pazurami grzesznika odzieram, nieraz ogonem, a łzy sobie ocieram. Ksiądz modli się. A wiesz, że jutro będziesz bity jako Haman? In nomine Patris et Filii et spiritus sanctiamen. Ego te exorciso, spiritus immunde. Księże, stój, słucham, gadam, stój, jedną sekundę. Gdzie jest nieszczęsny więzień, co chce zgubić duszę? Milczysz. Eksorcjizotę, gadam, gadam, muszę. Kogo widziałeś? Więźnia. Jakiego? Grzesznika. Gdzie? Tam, w drugim klasztorze. W jakim? Dominika. Ten grzesznik już przeklęty, prawem mnie należy. Kłamiesz, on już umarły. Kłamiesz, chory leży. Exorciso te, gadam, gadam, skaczę, śpiewam. Tylko nie klnij, jak gadać. Dusisz, ledwie ziewam. Mów prawdę, grzesznik chory. Lata bez pamięci, jutro rano szyje Niezawodnie skręci Kłamiesz Poświadczy godny świadek Kmotr Belzebub Pytaj go Męcz niewinnej duszy mojej Nie gub. Jak ratować grzesznika? Boda je się zdechł klecho Nie powiem Eksorciso Ratować Pociechą. Dobrze. Gadaj wyraźnie, czego mu trzeba. Mam chrypkę, nie wymówię. Mów, mój panie, królu, daj odpocząć. Mów, czego potrzeba. Księżulu, ja tego nie wymówię. Mów, e, wina, chleba. Rozumiem. Chleba twego i krwi twojej, panie. Pójdę. I daj mi spełnić twoje rozkazanie. Do ducha. A teraz zabierz ze sobą twoje złości i błędy. Skąd wszedłeś i jak wszedłeś? Idź tam i tamtędy. Duch uchodzi. Konrad. Dźwigasz mnie? Ktoś ty. Strzeż się. Sam spadniesz w te doły. Podaj rękę. Lećmy. W górę jak ptak lece. Mile oddycham wonią, promieniami świecę. Któż mi dał rękę? Dobrzy ludzie i anioły. Skądże litość? Wam do mnie schodzić, do mych dołów. Ludzie, ludźmi gardziłem nie znałem aniołów. Ksiądz piotr. Módl się. O strasznie pańska dotknęła cię ręka. Usta, którymiś wieczny majestat obraził. Te usta zły duch słowy szkaradnymi skaził, słowa głupstwa najstroższa dla mądrych ust męka, Oby ci policzone były zapokute, obyś o nich zapomniał, już są tam wykute. Obyś grzeszniku nigdy sam ich nie wyczytał, oby cię o znaczenie ich Bóg nie zapytał. Módl się, myśl twoja w brudne obleczona słowa, jak grzeszna stronu swego strącona królowa. Gdy w żebraczej odzieży okryta popiołem, odstoi czas pokuty swoje i przed kościołem. Znowu na tron powróci, strój królewski wdzieje i większym niżli pierwej blaskiem zajaśnieje. Usnął, klęka. Twe miłosierdzie, panie, jest bez granic. Pada krzyżem, panie. Oto ja sługa dawny, grzesznik stary. Sługa już spracowany i niezgodny na nic. Ten młody. Zrób go za mnie sługą Twojej wiary, a ja za jego winy przyjmę wszystkie kary. On poprawi się jeszcze, on wsławi Twe imię. Módlmy się, Pan nasz dobry, Pan ofiarę przyjmie. Modli się. W bliskim kościele, za ścianą, zaczynają śpiewać pieśń Bożego Narodzenia. Nad księdzem Piotrem chór aniołów na nutę, anioł pasterzom mówił. Chór aniołów. Głosy dziecinne. Pokój temu domowi, Spoczynek grzesznikowi, Sługo, sługo, pokorny cichy. Wniosłeś pokój w dom pychy, Pokój temu domowi. Archanioł pierwszy, na nutę. Bóg nasz ucieczką. Panie on zgrzeszył, Przeciwko tobie zgrzeszył on bardzo. Archanioł drugi, lecz płaczą nad nim, modlą się za nim twoi anieli. Tych zdepc, o panie, tych złam, o panie, Którzy twe święte sądy pogardzą, ale tym daruj, co świętych sądów twych nie pojęli. Anioł, kiedym z gwiazdą nadziei leciał świecąc Judei, Hymn Narodzenia śpiewali, anieli. Mędrcy nas nie widzieli, królowie nie słyszeli. Pastuszkowie spostrzegli i do Betlejem biegli. Pierwsi wieczną mądrość witali. Wieczną władzę uznali. Biedni, prości i mali. Pan, gdy ciekawość, dumę i chytrość w sercu aniołów sług swych obaczył, duchom wieczystym, aniołom czystym pan nie przebaczył. Runęły z niebios jak deszcz gwiaździsty aniołów tłumy i deszczem lecą za nimi co dzień mędrców rozumny. Chór aniołów. Pan maluczkim objawia, czego wielkim odmawia, litość, litość nad synem ziemi. On był między wielkimi, litość nad synem ziemi. Archanioł II, on sądów twoich nie chodził badać jako ciekawy. Nie dla mądrości ludzkiej on badał, ani dla sławy. On cię nie poznał, on cię nie uczcił, panie nasz wielki. On cię nie kochał, on cię nie wezwał, nasz zbawicielu. Lecz on szanował imię najświętszej twojej rodzicielki. On kochał naród, on kochał wiele. On kochał wielu. Anioł, krzyż w złoto oprawiony zdobi królów korony. Na piersi mędrców błyszczy jak zorze, a w dusze wniść nie może. Oświeć, oświeć ich, Boże. My tak ludzi kochamy, tak z nimi bycie żądamy. Wygnani od mędrków i króli, prostaczek nas przytuli. Nad nim dzień, noc śpiewamy. Chór Archaniołów. Podnieś tę głowę, a wstanie z prochu, niebios dosięże i dobrowolnie padnie i uczci krzyża podnóże, Wedle niej cały świat u stóp krzyża niechaj polęże, i niech cię wsławi, żeś sprawiedliwy i litościwy pan nasz, o Boże. Oba dwa chóry. Pokój, pokój, pokój prostocie, pokornej cichej cnocie. Sługo, sługo pokorny, cichy. Wniosłeś pokój w dom Pychy. Pokój grzesznemu sierocie. Scena czwarta. Dom wiejski pod elwowem. Pokój sypialny. Ewa, młoda panienka. Wbiega, poprawia kwiaty przed obrazem najświętszej panny, klęka się i modli. Wchodzi Marcelina. Marcelina. Modlisz się jeszcze dotąd? Czas spać. Północ biła. Ewa. Jużem się za ojczyznę moje pomodliła, jak nauczono i za ojca i za mamę. Zmówmy jeszcze i za nich, pacierze też same, choć oni tak daleko. Ale to są dziadki jednej ojczyzny naszej, Polski, jednej matki. Ukrainiec co dziś tu przybył uciekł od Moskali. Strach słyszeć, co tam oni z nim wyrabiali. Zły car kazał ich wszystkich do ciemnicy wsadzić, i jak herod chce całe pokolenie zgładzić. Ukrainiec ten bardzo ojca naszego zasmucił. Poszedł w pole i dotąd z przechadzki nie wrócił. Mama nam sze posłała i obchód żałobny, bo wielu z nich umarło. Ja pacierz osobny zmówię za tego, co te piosenki ogłosił. Pokazując książkę. I on także w więzieniu, jak nam gość donosił, te piosenki czytałam. Niektóre są piękne. Jeszcze pójdę. Przed matką najświętszą uklęknę. Pomodlę się za niego. Kto wie, czy w tej chwili ma rodziców, żeby się za nim pomodlili. Marcelina odchodzi. Ewa modli się i usypia. Anioł. Lekko i cicho, jak lekkie sny zlećmy. Chór aniołów. Braciszka miłego sen rozweselmy. Sennemu pod głowę skrzydło podścielmy. Oczami, gwiazdami, twarz mu oświećmy. Śpiewając i grając latajmy wiankiem Nad czystym, nad cichym naszym kochankiem. Rączęte liliowe zaliście liście splećmy, Za róże kwitnące czoła rozniećmy. Spod wstążek gwiaździstych włos nasz rozwiążmy. Rozpuśćmy w promienie, rozlejmy w wonie, Kwitnącym, pachnącym, żyjącym wiankiem Kochanka naszego piersi okrążmy. Kochanka naszego otulmy, skronie, śpiewając i grając latajmy wiankiem, nad czystym, nad cichym naszym kochankiem. Ewa, widzenie. Deszczyk tak świeży, miły, cichy jak rosa. I skąd ten deszczyk? Tak czyste niebiosa, jasne niebiosa. Krople zielone, kraśne, trawki, równianki. Róże, lilii, wianki obwijają mnie w koło. Ach, jaki sen wonny, sen lekki, słodki, Oby był dozgonny. Różo błyszcząca, słoneczna, lilio przeczysta, mleczna, nie z ziemi, tam rosłaś nad białym obłokiem. Narcyzie, jakim śnieżnym patrzysz na mnie okiem, A te błękitne kwiaty pamiątek, jak źrenice niewiniony. Poznałam! Kwiatki moje! Sama podlewałam! W moim ogródku wczoraj nazbierałam i uwieńczyłam matki boskiej skronie. Tam, nad łóżkiem, na obrazku! Widzę. To matka boska! Cudowny blasku! Pogląda na mnie, bierze wianek w dłonie, podaje Jezusowi. A Jezus Dziecie, z uśmiechem rzuca na mnie kwiecie. Jak wypiękniały kwiatki! Jak ich wiele! Krocie! A wszystkie w przelocie szukają na powietrzu siebie. Moje kochanki i same plotą się w wianki. Jak tu mnie miło, jak w niebie, jak tu mnie dobrze, mój Boże, niech mnie na zawsze ten wianek otoczy. Niech zasnę, umrę, patrząc w te róże, w te białe Narcyzu oczy. Róża? Ta róża żyje. Wstąpiła w nią dusza główką lekko rusza, jaki ogień z niej bije. To rumieniec żyjący, jak zorzy w zejście. Śmieje się, jak na uśmiech rozwijaliście. Roztula między liściem dwoje ust z koralu. Mówi, coś mówi, jak cicho, jak skromnie. Co ty, różo szepczesz do mnie? Zbyt cicho, smutnie. Czy to głos żalu? Skarżysz się, żeś wyjęta z rodzinnej trawki? Nie wzięłam cię dla mojej zabawki, jam tobą skronie matki najświętszej wieńczyła, jam po spowiedzi wczoraj łzami cię poiła. A z twoich ust koralu wylatują promieniem iskierka po iskierce. Czy taka światłość jest twoim pieniem? Czego chcesz, różo miła? Róża. Weź mnie na serce. Aniołowie. Rozwiążmy, rozplećmy, anielski wianek. Odwijam mnóstwo skrzydeł, wyplatam czoło. My w niebo do domu lećmy wesoło. Ja będę ją bawił, nim błyśnie renek. Na sennym jej sercu złożymy skronie, Jak święty apostoł, Pański kochanek, Na boskim Chrystusa spoczywał łonie. Scena piąta. Cela księdza Piotra. Ksiądz Piotr modli się, leżąc krzyżem. Panie, czymże ja jestem pod Twoim obliczem, prochem i niczem, ale gdym tobie moje nicość wyspowiadał, ja, proch, będę z Panem gadał. Widzenie: Tyran wstał. Herod. Panie, cała Polska młoda wydana w ręce Heroda. Co widzę? Długie, białe, dróg krzyżowych biegi. Drogi długie, nie dojrzeć nie puszczę, przez śniegi, wszystkie na północ. Tam, tam w kraj daleki płyną jak rzeki. Płyną, ta droga prosto do żelaznej bramy. Tamte jak strumień wpadła pod skały, w te jamy. A tamtej ujście w morzu, patrz po drogach leci, tłum wozów, jako chmury wiatrami pędzone wszystkie tam w jedną stronę. Ach, panie! To nasze dzieci, tam na północ, panie, panie! Takiż to los ich wygnanie I dasz ich wszystkich wygubić za młodu I pokolenie nasze zatracisz do końca Patrz, to dziecię uszło Rośnie, to obrońca, wskrzesiciel narodu Z matki obcej, krew jego dawne bohatery A imię jego będzie czterdzieści cztery Panie, czy przyjście jego nie raczysz przyspieszyć? Lud mój pocieszyć? Nie. Lud wycierpi. Widzę ten motłoch. Tyrany, zbójce, biegą, torwali. Mój naród związany, cała Europa wlecze, nad nim się rąga. Na trybunał. Tam zgraja niewinnego wciąga. Na trybunale gęby, bez serc, bez rąk. Sędzie, to jego sędzie. Krzyczą gal, gal sądzić będzie. Gal w nim winy nie znalazł i umywa ręce. A króle krzyczą, Potęp i wydaj go męce. Krew jego spadnie na nas i na syny wasze. Krzyżuj, synu Mary, i wypuść Barabasze, Ukrzyżuj, on cesarza koronę znieważa. Ukrzyżuj, bo powiemy, żeś ty wróg cesarza. Gal wydał, już porwali, już niewinne skronie zakrwawione w szyderskiej cierniowej koronie podnieśli przed świat cały i ludy się zbiegły. Gal krzyczy: Oto naród wolny, niepodległy. Ach, panie, już widzę krzyż. Ach, jak długo, długo musi go nosić. Panie, zlituj się nad sługą. Daj mu siły, bo w drodze upadnie iskona. Krzyż ma długie, na całą Europę ramiona, z trzech wyschłych ludów, jak z trzech twardych drzew ukuty. Już w już mój naród na tronie pokuty rzekł. Pragnę raku z oknem, borus żółcią poi, a matka wolność u nóg zapłaka stoi. Patrz, oto żołdak Moskal z kopiją przeskoczył i krew niewinną mego narodu wytoczył. Cóżeś zrobił? Najgłupszy, najsroższy się patrzy. On jeden poprawi się i Bóg mu przebaczy. Mój kochanek już głowę konającą spuścił, wołając: Panie, panie, za coś mnie opuścił. On skonał. Słychać huraniołów, daleki śpiew wielkanocnej pieśni. Na koniec słychać: Alleluja, alleluja. Ku niebu, on ku niebu, ku niebu ulata. I od stóp jego wionęła biała jak śnieg szata. Spadła, szeroko. Cały świat się w nią obwinął. Mój kochanek na niebie sprzed oczu nie zginął. Jego trzy słońca błyszczą, jego trzy źrenice, I ludom pokazuje przebitą prawicę. Któż ten mąż? To namiestnik na ziemskim padole. Znałem go, był dzieckiem, znałem Jak urósł duszą i ciałem. on ślepy, lecz go wiedzie anioł pachole. Mąż straszny. Ma trzy oblicza, a on ma trzy czoła, jak baldakim rozpięta księga tajemnicza nad jego głową osłania lice. Pod nóżem jego są trzy stolice, trzy końce świata drżą, gdy on woła i słyszę z nieba głosy jak gromy. To namiestnik wolności na ziemi widomy, on to na sławie zbuduje ogrom swego kościoła. Nad ludy i nad króle podniesiony, na trzech stoi koronach, a sam bez korony, a życie jego trud trudów, a tytuł jego lud ludów, z matki obcej i krew jego dawne bohatery, a imię jego czterdzieści cztery: Sława. Sława, Sława, Sława. Zasypia. Aniołowie schodzą widomie. Usnął, wyjmijmy z ciała duszę, Jak dziecinę senną z kolebki złotej I zmysł w sukienkę, Lekko zwleczmy, ubierzmy w światło Jak jutrzenkę i lećmy. Jasną duszę nieśmy w niebo trzecie, Ojcu naszemu złożyć na kolanach, dziecię, Niech uświęci sennego ojcowską pieszczotą, A przed ranną modlitwą duszę wrócim życiu. I znowu w czystych zmysłów otulim powiciu. I znowu złożym w ciało, jak w kolebkę złotą. Scena szósta. Pokój sypialny wspaniały. Senator obraca się na łożu i wzdycha. Dwóch diabłów nad głową. Diabeł pierwszy. Spił się, a nie chce spać. Muszę tak długo stać. Łajdaku, cicho leż. Czy go tam kolejesz? Diabeł drugi. Syp mu na oczy mak. Zasnął, wpadnę jak zwierz. Jako na wróbla ptak. Duszę, Duszę do piekła, piekła wlec, wlec węża mi smagać, smagać, piec. Belzebub. Vara. Dwaj diabły. Coś ty, Coś ty za kmotr. Belzebub. No, no i cóż? cóż. Zwierzyny mi nie płosz. Ale gdy zaśnie łotr, do mnie należy sen. Jak ujrzy noc i żar, Srogość i mnogość kar. Zlęknie się naszych scen, przypomnij jutro sen, może poprawić się jeszcze daleko zgon. Diabeł drugi, wyciągając szpony. Pozwól zabawić się, co ty o niego drżysz, gdy poprawi się on, ja każe święcić się i wezmę w ręce krzyż. Jak zbyt nastraszysz raz gotów przypomnieć sen, gotów oszukać nas, wpuścisz ptaka z rąk. Diabeł pierwszy, pokazując sennego. Ależ braciszek ten, ten mój najmilszy syn. Będziesz on spał bez mąk? Nie chcesz? Ja męczę sam. Łotrze, a znasz mój czyn? Od cara zwierzchność mam. Pardon, cóż każesz waść? Możesz na duszę wpaść, możesz ją w pychę wzdąć. A potem w hańbę pchnąć. Możesz w pogardzie wlec i szyderstwami siedz, ale opieklec. My lećmy, fit, fit, Odlatuje. Diabeł pierwszy. Więc ja za duszę cap. Ha, ha, łajdaku drżysz. Tylko ją bierz do łap. Lekko jak kotek mysz. Widzenie senatora. Senator. Przez sen. Pismo. To dla mnie reskrypt jego carskiej mości, własnoręczny, <laughs> rubli sto tysięcy order, gdzie lokaj. Przypomnij tu tytuł książęcy, <laughs> wielki marszałku. <laughs> Pęknął z zazdrości. Przewraca się do cesarza. Przed pokój, oni wszyscy stoją. Nienawidzą, mnie wszyscy kłaniają się boją, Marszałek, grą kontroler. Ledwie poznasz w masce. <noise> Jakie lubeszem rania dokoła lubeszem rania. Senator własce, w własce, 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 własce. Niech umrę, niech umrę śród tego czemrania, Jak wśród nałożnic moich łaskotania. Każdy się kłania, jestem duszą zebrania. Patrzą na mnie zazdroszczą, Nos w górę zadzieram. O, rozkoszy! Umieram, z rozkoszy umieram. Przewraca się. Cesarz! Jego imperatorska mościa Cesarz wchodzi, a co? Nie patrzy. Zmarszczył brwi. Spojrzał ukosem. Najjaśniejszy panie. Nie mogę głosem. Głos mi zamarł. Dreszcz pot. Dreszcz ziembi chłodzi. Marszałek, co? Do mnie odwraca się tyłem. Tyłem. Senatory dworskie urzędniki. Umieram, umarłem. Pochowane zgniłem i toczą mnie robaki, szyderstwa, żarciki. Uciekają ode mnie, jak pusto, głucho. Szambelan, szelma, szelma, patrz, wyszczyża zęby. Dbrum, ten uśmiech jak pająk wleciał mi do gęby. Spluwa. Jaki dźwięk? To kalambur. Brzydka mucho. Opędza koło nosa, lata mi koło nosa jak osa i epigramy, żarciki, przytyki, te szmery, to świerszcze wlazły mi w ucho, moje ucho, moje ucho, wytrząsa palcem ucho. Jaki szmer, kamer junkr świszczą jak puszczyki, damy ogonem skrzeczą jak grzechotniki. Jaki okropny szmer, śmiechy, wrzaski. Senator wypadł z łaski, z łaski, z łaski, z łaski. Pada z łóżka na ziemię. Diabły zstępują widomie. Teraz duszę ze zmysłów wydrzem jak z okucia psa złego, lecz nie całkiem nałożym kaganiec. Na wpół zostawim w ciele, by nie tracić czucia. Drugą połowę wleczmy aż na świata kraniec. Gdzie się doczesność kończy, a wieczność zaczyna. Gdzie z sumnieniem graniczy piekielna kraina. I złe psisko uwiążem tam na pograniczu. Tam pracuj ręko moja, tam świstaj mój biczu. Nim trzeci kur zapieje, musim z tej męczarni wrócić zmordowanego, skalanego ducha. Znowu przykuć do zmysłów jak do łańcucha. I znowu w ciele zamknąć jako w brudnej psiarni. Scena siódma, salon warszawski. Kilka wielkich urzędników, kilka wielkich literatów, kilka dam wielkiego tonu, kilka generałów i sztab oficerów. Wszyscy inkognito piją herbaty przy stoliku. Bliżej drzwi kilku młodych ludzi i dwóch starych Polaków. Stojący rozmawiają z żywością. Towarzystwo stolikowe mówi po francusku. Przy drzwiach po polsku. Przy drzwiach Zenon Niemojewski do Adolfa. To i u was na Litwie toż samo się dzieje? Adolf. Um, u nas gorzej jeszcze. U nas krew się leje. Krew? Nie na polu bitwy, lecz pod ręką kata. Nie od miecza, lecz tylko od pałki i bata. Rozmawiają ciszej, przy stoliku. Hrabia. To bal był taki świetny i wojskowych wiele? Francuz. Ja słyszałem, że było pusto jak w kościele. Dama. Owszem, pełno, hrabia, i świetny. O tym mówić długo. Kamer Służono najniezgrabniej, choć z liczną usługą. Nie miałem szklanki wina, ułamku pasztetu, tak zawalono całe wniście do bufetu. W sali tańców z koła nic nie ugrupowano. Jak na raucie angielskim. Po nogach deptano. Dama druga. Bo to był tylko jeden z prywatnych wieczorów. Szambelan, przepraszam. Bal proszony. Mam dotąd bilety. Wyjmuje inwitację i pokazuje. Wszyscy przekonywają się. Dama pierwsza. Tym gorzej. Pomieszano grupy, toalety. Nie można było zgoła ocenić ubiorów. Dama druga. Odtąd jak Nowosilcow wyjechał z Warszawy, nikt nie umie gustownie urządzić zabawy. Nie widziałam pięknego balu ani razu. On umiał ugrupować bal na kształt obrazu. Słychać między mężczyznami śmiech. Śmiejcie się Państwo! Mówcie, co się Wam podoba. A była to potrzebna w Warszawie osoba. Przy drzwiach jeden z młodych. Cichowski uwolniony? Adolf. Ja znam Cichowskiego. Właśnie byłem. Chciałem się dowiedzieć od niego, żeby między naszymi na Litwie rozgłosić. Zenon Niemojewski. My powinniśmy z sobą łączyć się i znosić. Inaczej, rozdzieleni. Wszyscy zginie marnie. Gadają ciszej. Młoda dama przy nich stojąca. A jakie on okropne wytrzymał męczarnie? Rozmawiają przy stoliku. Jenerał do literata. Ale przeczytaj wreszcie, dajże się uprosić. Literat. Ja nie umiem na pamięć. Zwykłeś ze sobą nosić. Masz przy sobie pod frakiem. A, widzę okładki. Damy chcą słyszeć. Damy? To literatki. Więcej wierszy francuskich na pamięć umieją niż ja. Generał idzie mówiąc z damami. Tylko niechaj panie się nie śmieją. Dama. Macie robić lekturę? Przepraszam, choć umiem po polsku, ale polskich wierszy nie rozumiem. Generał do oficera. Ma rację po części, bo nudne po trochu. Pokazuje na literata. Opiewa tysiąc wierszy o sadzeniu grochu. Do literata. Czytaj, że jeśli ciebie nie będziemy słuchali, to patrz. Pokazując na drugiego literata. Ten sam gazeciarz swe rymy wypali. Szliczna byłaby wszystkim słuchaczom przysługa. Patrz, jak się on zaprasza, jak śmieje się, mruga. I usta jak otworzył, jak zdechł ostrygę. i oko zwrócił wielkie i słodkie jak figę. Literat do siebie. Wychodzą do generała. Długie wiersze. Ja bym piersi strudził. Generał do oficera. Dobrze, że nie chce czytać, bo by nas zanudził. Młoda dama, oddzielając się od grupy młodszej, ode drzwi do stolika. To jest rzecz okropna. Słuchajcie, panowie. Do Adolfa: Niechaj pan tym ichmością o Cichowskim powie. Oficer wyższy. Cichowski wypuszczony? Hrabia: Przesiedział lat tyle w więzieniu. Szambelan: Ja myśliłem, że leżał w mogile. Do siebie. O takich rzeczach słuchać nie bardzo bezpiecznie, a wyjść w środku powieści byłoby niegrzecznie. Wychodzi. Hrabia. Wypuszczony? To dziwna. Adolf. Nie znaleźli winy. Mistrz ceremonii. Ktoś tu mówi o winach? Są inne przyczyny. Kto długo był w więzieniu? Widział, słyszał wiele i... A rząd ma swe widoki, ma głębokie cele. Które musi ukrywać? To jest rzecz rządowa. Tajniki polityczne, myśl gabinetowa, to się tak wszędzie dzieje, są tajniki stanu. Ale pan z Litwy, <grytanie> to jest dziwno panu. Panowie na wsi, to tak chcecie o cesarstwie wiedzieć wszystko, jak gdyby o swym gospodarstwie. Uśmiecha się. Kamer Junkier. Pan z Litwy i po polsku? Nie pojmują wcale. Ja myślałem, że w Litwie to wszystko Moskale. O Litwie? Dali Bóg, że mniej wiem niż o Chinach. <grytanie> Konstytucja, Coś rozpisał o Litwinach, ale w innych gazetach francuskich ni słowa. Panna do Adolfa. Niech pan opowie, to rzecz ważna, narodowa. Stary Polak. Znałem starych cichowskich. Uczciwa rodzina, oni są z Galicyi. Słyszałem, że syna wzięli i zamorzyli. Mój krewny daleki. Nie widziałem go od dawna, o ludzie o wieki. Trzy pokolenia przeszły, jak nas przemoc dręczy. Męczyło ojców naszych, dzieci, wnuków męczy. Adolf. Wszyscy zbliżają się i słuchają. Znałem go będąc dzieckiem. Był on w ten czas młody. Żywy, dowcipny, wesół i sławny z urody. Był duszą towarzystwa, gdzie się tylko zjawił, wszystkich opowiadaniem i żartami bawił. Lubił dzieci i często brał mnie na kolana. U dzieci miał on tytuł Wesołego Pana. Pamiętam włosy jego, nieraz ręce moje plątałem w jasnych włosów kędzierzawe zwoje. Wzrok, pamiętam, musiał być wesoły, niewinny, bo kiedy patrzył na nas, zdawał się dziecinny. I patrząc na nas, wabił nas do swej źrenicy. Patrząc nań, myśleliśmy, żeśmy rówiennicy. On w ten czas miał się żenić. Pomnę, że przynosił dzieciom dary swej przyszłej i na ślub nas prosił. Potem długo nie przyszedł i mówiono w domu, że nie wiedzieć gdzie zniknął, umknął po kryjomu. Szuka rząd, ale śladu dotąd nie wytropił. Na koniec powiedziano: zabił się i utopił. Policja dowodem stwierdziła domysły, znaleziono płaszcz jego nad brzegami Wisły. Przyniesiono płaszcz żonie, poznała, on zginął. Trupa nie znaleziono i tak rok przeminął. Dlaczegóż on się zabił, pytano, badano, żałowano, płakano, wreszcie zapomniano. I minęło dwa lata. Jednego wieczora więźniów do Belwederu wiedziono z klasztora. Wieczór ciemny i dżczysty. Nie wiem, czy przypadkiem, czy umyślnie ktoś był tej procesy i świadkiem. Może jeden z odważnych warszawskich młodzieńców, którzy śledzą pobytu i nazwiska jeńców? Warty stały w ulicach, głucho było w mieście. Wtem tym ktoś z muru krzyknął. — Więźnie, kto jesteście? Sto ozwało się imion. Wśród nich dosłyszano jego imię. I żonie na zajutrz znać dano. Pisała i latała, prosiła i błagała, lecz prócz tego imienia nic nie posłyszała. I znowu lat trzy przeszło bez śladu, bez wieści, lecz nie wiedzieć, kto szerzył w Warszawie powieści: że on żyje, że męczą, że przyznać się wzbrania, i że dotąd nie złożył żadnego wyznania, że mu przez wiele nocy spać nie dozwolano, że karmiono śledziami i pić nie dawano. Że pojono o piju, nasyłano strachy, larwy, że łaskotano w podeszwy pod pachy, lecz wkrótce innych wzięto, o innych zaczęli mówić, żona płakała, wszyscy zapomnieli. Aż niedawno przed domem żony w nocy dzwonią, otworzono oficer i żandarm pod bronią i więzień. On każą dać pióra i papieru. Podpisać, że wrócony żywy z belwederu. Wzięli podpis i palcem pogroziwszy, jeśli wydasz. I nie skończyli. Jak weszli, odeszli. To on był. Bieg widzieć, przyjaciel ostrzega. Nie idź dzisiaj, bo spotkasz pod wrotami szpiega. Idę na zajutrz, w progu policejskie draby. Idę w tydzień. On sam mnie nie przyjmuje, słaby. Aż niedawno za miastem w pojeździe spotkałem. Powiedziano, że to on, bo go nie poznałem. Utył, ale to była okropna otyłość. Wydała go zła strawa i powietrzna zgniłość. Policzki mu nabrzmiały, pożółkły i zbladły. W czole zmarszczki pół wieku, włosy wszystkie spadły. Witam, o, on mnie nie poznał, nie chciał mówić do mnie. Mówię, kto jestem, patrzy na mnie bezprzytomnie. Gdym dawniej znajomości szczegóły powiadał, w ten czas on oczy we mnie utopił i badał. <laughs> wszystko, co przecierpiał w swych męczarniach dziennych i wszystko, co przemyślił w swych nocach bezsennych... Wszystko poznałem w jednej chwili z oka, bo na tym oku była straszliwa powłoka. źrenice miał podobne do kawałków szklanych, które zostają w oknach więzień kratowanych, których barwa jest szara jak tkanka pajęcza, a które, patrząc z boku, świecą się jak tęcza. I widać w nich rdzę krwawą, iskry, ciemne plamy, ale ich okiem na wskroś przebić nie zdołamy: straciły przezroczystość. Lecz widać po wierzchu, że leżały w wilgoci, w pustkach, w ziemi, w zmierzchu. W miesiąc poszedłem znowu. Myśliłem, że zdoła rozpatrzyć się na świecie i pamięć przywoła. Lecz tyle tysięcy dni był pod śledztwa próbą. Tyle tysięcy nocy rozmawiał sam z sobą. Tyle lat go badały mękami tyrany. Tyle lat otaczały słuch mające ściany. A całą jego było obroną milczenie. A całym jego były towarzystwem cienie. Że już się nie udało wesołemu miastu zgładzić w miesiąc naukę tych lat kilkunastu. Słońce zda mu się szpiegiem, dzień donosicielem. Domowi jego strażą, gość nieprzyjacielem. Jeśli do jego domu przyjdzie kto nawiedzić, na klamki trzask on myśli zaraz. Idą śledzić, odwraca się i głowę na ręku opiera. Zdaje się, że przytomność moc umysłu zbiera. Ścina usta, by słowa same nie wypadły. Oczy spuszcza, by szpiegi z oczu co nie zgadły myśląc zawsze, że jest w swym więzieniu, ucieka w głąb pokoju i tam pada w cieniu. Krzycząc zawsze dwa słowa, nic nie wiem, nie powiem. I te dwa słowa jego stały się przysłowiem. I długo przed nim płacze na kolanach żona i dziecko nim on bojaźń i wstręt swój pokona. Przeszłą niewolę lubią opiewać więźniowie. Myśliłem, że on ją nam najlepiej opowie. Wyda najaw pod ziemi i spod straży zbirów. Dzieje swe, dzieje wszystkich polskich bohaterów. Bo teraz Polska żyje, kwitnie w ziemi cieniach, jej dzieje na Sybirze, w twierdzach i więzieniach. I cóż on na pytania moje odpowiedział? Że o swoich cierpieniach sam już nic nie wiedział, nie pomniał. Jego pamięć zapisana cała, jak księga herkulańska pod ziemią spruchniała. Sam autor z martwych wstały, nie umie w niej czytać, rzekł tylko: Będą o to pana Boga pytać. On to wszystko zapisał, wszystko mnie opowie. Adolf łzy ociera Długie milczenie Dama młoda do literata Czemu to o tym pisać nie chcecie, panowie? Hrabia Niech to stary Niemcewicz w pamiętniki wsadzi On tam słyszałem różne szpargały gromadzi Literat pierwszy To historyja Literat drugi Straszna Kamerunkier. junkier Talbuk Wyśmienita Literat pierwszy Takich dziejów słuchają Lecz kto je przeczyta. I proszę, jak opiewać współczesne wypadki. Zamiast mitologii są naoczne świadki. Potem jest to wyraźny, święty przepis sztuki, że należy poetom czekać, aż, aż jeden z młodzieży. Póki wieleż lat czekać trzeba, nim się przedmiot świeży, jak figa ucukruje, jak tytuń uleży. Nie ma wyraźnych reguł. Literat drugi. Ze sto lat. To mało. Literat trzeci. Tysiąc. Parę tysięcy. Literat czwarty. Mnie by się zdało, że to wcale nie szkodzi, że przedmiot jest nowy. Szkoda tylko, że nie jest polski, narodowy. Nasz naród się prostotą, gościnnością chlubi. Nasz naród scen okropnych, gwałtownych nie lubi. Śpiewać na przykład wiejskich chłopców zalecanki. Trzody, cienie, sławianie. My lubim sielanki. Literat pierwszy. Spodziewam się, że panu przez myśl nie przejedzie, aby napisać wierszem, że ktoś jadał śledzie. Ja mówię, że poezji nie ma bez poloru, a polor być nie może tam, gdzie nie ma dworu. Dwór to sądzi o smaku, piękności, sławie. Ginie Polska. Dworu nie mamy w Warszawie. Mistrz ceremonii. Nie ma dworu. A to mnie dziwi nie Przecież ja jestem mistrzem ceremoniału. Hrabia, cicho do mistrza. Gdybyś namiestnikowi wyrzekł za mną słówko, moja żona byłaby pierwszą pokojówką. Głośno. Ale próżno, nie dla nas wysokie urzędy. Arystokracja tylko ma u dworu względy. Drugi hrabia niedawno kreowany z mieszczan. Arystokracja zawsze swobód jest podporą. Niech państwo przykład z Wielkiej Brytanii biorą. Zaczyna się kłótnia polityczna. Młodzież wychodzi. Pierwszy z młodych. Łotry, to kija. A, G. O, to ostryczka, haku. Ja bym im dwór pokazał, nauczyłbym smaku. N. Patrzcie, cóż my tu poczniem? Patrzcie, przyjaciele. Otóż to jacy stoją na narodu czele. Wysocki. Powiedz raczej na wierzchu. Nasz naród jak lawa. Z wierzchu zimna i twarda. Słucha i plugawa, lecz wewnętrznego ognia sto lat nie wyziębi. Plfajmy na te skorupy. I stąpmy do głębi. Odchodzą. W rozdziale ósmym znaczna część fragmentów została przetłumaczona z języka francuskiego i nagrana w języku polskim. Scena ósma. Pan senator. W Wilnie. Sala przedpokojowa. Na prawo drzwi do sali komisji śledczej, gdzie prowadzą więźniów i widać ogromne pliki papierów. W głębi drzwi do pokoju senatora, gdzie słychać muzykę. Czas po obiedzie. U okna siedzi sekretarz nad papierami. Dalej nieco na lewo stolik, gdzie grają w wiska. Nowosilcow pije kawę. Koło niego szambelan Bajkow, pelikan i jeden doktor. U drzwi Warta i kilka lokajów nieruchomych. Senator do szambelana. Do diabła. Co za pańszczyzna. Przecież po obiedzie księżna nas zawiodła i dziś nie przyjedzie. Zresztą, co dodam. Stary albo głupie, gadać wyobraź pan sobie. O sprawach przy supie przysięgam. Tych patriotków nie mieć u stołu, z ich obcesową mową i tonem nieznośnym. Wyobraź pan sobie, ja gadam o strojach, kasynie, a moja kompania o ojcu, o synie. On stary, on zbyt młody, panie senatorze. On kozy znieść nie może, panie senatorze. On prosi spowiednika, nie chce widzieć żonę. On, czy ja wiem? Piękny dyskurs w obiady proszone. Jest z czego oszaleć. Muszę skończyć sprawy i uciec z tego Wilna w kochaną Warszawę. Jaśnie oświecony mnie napisał, abym powracał rychło. On się beze mnie nudzi, a ja z tą hołotą nie mogę już dłużej. Doktor podchodząc. Mówiłem właśnie, jaśnie panie, że ledwie rzecz zaczęta i sprawa w tym stanie, w jakim jest chory, kiedy lekarz go nawiedzi, i zrobi rozpoznanie. Mnóstwo uczniów siedzi, tyle było śledzenia, żadnego dowodu. Jeszcześmy nie trafili w samo jądro wrzodu. Cóż odkryto? Wierszyki. To są choroby lekkie, to są przemijające przypadłości. Ale osnowa spisku dotąd jest tajemną, i senator z urazą. Tajemną? To widzę panu w oczach ciemno i nie dziw po obiedzie, więc... Panie doktorze, do widzenia, dobranoc, dzięki za perorę, tajemną. Sam śledziłem i ma być tajemną. I pan się ośmiela? Doktor, mówić tak przede mną? Któż kiedy widział formalniejsze śledztwa, pokazując papiery? Wyznania dobrowolne, skargi, świadectwa, wszystko jest... tu? Wszystko jest. I tu cały spisek świętokradzki. Stoi spisany jasno jak ukaz senacki. Tajemną? Za te nudy. A wóż co mamy w zysku? Jaśnie panie, proszę wybaczyć. Któż wątpi o spisku? Właśnie mówią, że. Lokaj. Człowiek kupca kanissyna czeka i jakiś panu rejestr przypomina. Rejestr? Jaki tam rejestr? Kto? Kupiec kanissyn. Co mu pan przyjść rozkazał. Idźże precz, suki Widzisz, że ja zajęty. Doktor do lokajów. Głupie bestyje. Przychodzić. Pan senator, widzisz, kawę pije. Sekretarz wstając od stolika. On powiada, że jeśli pan zapłatę zwleka, on zrobi proces. Napisz grzecznie, niechaj czeka. Senator zamyśla się. A propos... Ten kanis, syn, trzeba mu wziąć syna pod śledztwo. O, to ptaszek. Sekretarz. To mały chłopczyna. Oni wszyscy mali, ale patrz w ich serce. Najlepiej ogień zgasić dopóki w iskierce. Syn ni syna w Moskwie. W Moskwie? A patrz pan, emisariusz klubów, czas zabierzeć temu wielki czas. On podobno u kadetów służy. U kadetów? Patrz pan! On tam wojsko burzy. Dzieckiem z Wilna wyjechał. Ten podpalacz. Ma tu korespondentów. Do sekretarza. To nie twoja sprawa. Rozumiesz? He, dyżurny. We cztery godzin wysłać kibitkę i zabrać papiery. Zresztą ojciec lękać się nas nie ma przyczyny. Jeśli syn dobrowolnie przyzna się do winy. Doktor. Właśnie jak miałem honor mówić jaśnie panu, są tam ludzie różnego i wieku i stanu. To najniebezpieczniejsze jest spisku symptoma, a wszystkim rusza pewna sprężyna kryjoma, którą. Senator z urazą. Kryjoma? Mówię, tajemnie skrywana. Odkryta dzięki przezorności jaśnie pana. Senator odwraca się do siebie. To szatan niecierpliwy. Z tym człowiekiem bieda. Mam tyle ważnych rzeczy, wymówić mi nie da. Pelikan do senatora. Co pan każe z Rollinsonem robić? Jakim? — Co to na śledztwie? Musiano go obić. — A więc? — On chorował. — Wiele szkijów dano. — Byłem przy śledztwie, ale tam nie rachowano. Pan Botwinko śledził go. — Bajkow. — Pan Botwinko? <grytanie> — O, nieprędko on kończy, gdy się raz rozmacha. Ja zaręczam, że on go opatrzył nieszpetnie. Załóżmy się, że mu wyliczył najmniej ze trzysetnie. — Senator zadziwiony. Trzysta kijów i żyje? Trzysta kijów! A to szelma, trzysta kijów i nieskonał co za grzbiet jakobiński. Myśliłem, że w Rosji wytrzymałość skóry przewyższa wszystko. Ma skórę jeszcze lepiej wygarbowaną. Nie pojmuję tego, mój przyjacielu. Do w Wiska, który czeka na swego kompana: Polaki nam odbiorą nasz handel skórami. Porządny żołnierz byłby od tego skonał dziesięć razy. Co za buntownik. Podchodzi do stolika. Dla pana mam człowieka niewrażliwego na ból. Chłopiec drewniany dał mu sam botwinko kije. Trzysta kijów dziecięciu. Czy pan może sobie wyobrazić żyje? Do pelikana. Nic nie wyznał? Prawie nic. Zęby tylko zaciął. Krzyczy, że nie chce skarżyć niewinnych przyjaciół. Ale z tych kilku słówek odkrywa się wiele. Widać, że ci uczniowie, jego przyjaciele. Słusznie. Jaki upór! Doktor. Właśnie powiadałem jaśnie panu, że młodzież zarażają szałem, ucząc ich głupstw, na przykład starożytne dzieje. Któż nie widzi, że młodzież od tego szaleje? Senator wesoło. A pan nie lubisz historii? Satyrek <laughs> satyryk powiedziałby, że boisz się stać historycznym. I owszem, uczyć dziejów, niech się młodzież dowie, co robili królowie, wielcy ministrowie. Słusznie, doktor ucieszony. Właśnie mówię, widzi pan dobrodziej, że jest sposób wykładać dzieje i dla młodzi, lecz po to zawsze prawić o republikanach, zawsze o ateńczykach, spartanach, rzymianach. Pelikan do jednego ze swoich towarzyszów, pokazując doktora. — Patrz, patrz, jak za nim łazi po chlebca przeklęty i wścibi się mu w łaskę. — Co to za wykręty? — podchodzi do doktora. — Ale cóż o tym mówić? Czy to teraz pora? — Zważno, czy można nudzić pana senatora? Lokaj do senatora. — Czy pan rozkaże wpuścić te panie, kobiety, pan wie, co wysiadają tu co dzień z karety? Jedna ślepa, a druga... — Ślepa? Któż to ona? Pani Rolison. Pelikan. Matka tego Rolisona. Co dzień tu są. Odprawić było. Doktor. Z Panem Bogiem. Lokaj. Odprawiamy, lecz siada i skwierczy pod progiem. Kazaliśmy brać w areszt. Ze ślepą kobietą. Trudno iść. Lud się skupił. Żołnierza wybito. Czy mam wpuścić? Ech. Rady sobie dać nie umiesz wpuścić tylko. Aż do pół schodów. Czy rozumiesz? A potem ją sprowadzić. Aż w dół, o tak tęgo, z gestem. Żeby nas nie nudziła więcej swą włóczęgą. Drugi lokaj wchodzi, oddaje list Bajkowowi. Na czegoż stoisz? Pójdźże, Bajkow. Ona przynosi list, oddaje list. Któż by to za nią pisał? Być może księżna, senator czyta. Księżna? Skąd jej to przyszło? Na kark mi ją wpycha. Z jakim zapałem... Wpuścić ją do licha. Wchodzą dwie damy i ksiądz Piotr. Pelikan do bajkowa. To stara czarownica. Matka tego hultaja. Senator grzecznie. Witam, witam. Któraż z pań jest pani Rolson? Pani Rolinson z płaczem. Ja? Mój syn, panie dobrodzieju. Proszę chwilę, pani masz list. A po co już przyszło tu pań tyle? Nas dwie. Senator do drugiej. I po cóż panią mam tu honor witać? Pani Rollison, trudno drogi się dopytać. Nie widzi. <grym> nie widzi, a to wącha, może, bo co dzień do mnie trafia. Ja tu ją przywożę. Ona sama i stara i nie bardzo zdrowa. Pani Rolisonowa. Na no boga! Cicho! Senator do drugiej. Pani, któż jesteś? Kmitowa. Lepiej siedź w domu i miej o synach staranie. Jest na nich podejrzenie. Kmitowa bladnąc. I, jak to? Jak to, panie? Senator śmieje się. <laughs> Pani Rolisonowa. Panie, litość, ja wdowa, panie senatorze, słyszałam, że zabili. Czyż można, mój Boże? Moje dziecko, ksiądz mówi, że on jeszcze żyje, ale go biją. Panie, którzy dzieci tak bije, jego zbito, zlituj się po katowsku zbito. Płaczę. — Gdzie? Kogo? Gadaj przecie po ludzku kobieto. Kogo? Dziecko moje, mój panie, ja wdowa. Wieleż to lat, póki człek dziecko wychowa, mój Jaś już drugich uczył. Niech pan wszystkich spyta, jak on uczył się dobrze. Ja biedna kobieta. On mnie żywił ze swego szczupłego dochodu. Ślepa! On był mnie okiem. Panie, umrę z głodu. Kto poplód, że go bili? Nie wyjdzie na sucho. Kto mówił? Kto mnie mówił? Ja mam matki ucho. Ja ślepa teraz w uchu cała moja dusza. Dusza matki. Wiedli go wczoraj do ratusza, słyszałam. Wpuszczono ją. Wypchnęli mnie z progu i z bramy i z dziedzińca. Siadłam tam na rogu, pod murem, mury grube, przyłożyłam ucho, tam siedziałam od rana, w północ, w mieście głucho, słuchałam, w północ tam z muru, nie, nie zwodzę siebie, słyszałam go, słyszałam, jak pan Bóg na niebie, jak głos jego słyszałam, uszami własnymi, cichy, jakby z ziemi, jak ze środka ziemi i mój słuch wyszedł w głąb muru, daleko, głęboko, słyszałam, męczono go, jak w gorączce bredzi, ale tam moja pani wielu innych siedzi. — Jak to? Czyż to nie był głos mojego dziecięcia? — Nie ma owca, pozna głos swojego jagnięcia. Śród najliczniejszej trzody. — To był głos taki. — Dobry panie, żebyś słyszał raz głos taki, to byś już nigdy w życiu spokojnie nie zasnął. — Syn pani, zdrów być musi, gdy tak głośno wrzasnął. Pani Rolisonowa pada na kolana. — Jeśli masz ludzkie serce... Otwierają się drzwi do sali, słychać muzykę. Wbiega panna ubrana jak na bal. Panna. Monsieur le sénateur. Oh, je vous interrompe. On va chanter le chœur de Don Juan et puis le concerto de Hertz. Senator. Herz, Chœur. Tu także była mowa około serc. Przychodzi pani w sam raz, pani tak piękna jak serce. Chwila czułości. Istna ulewa serc. Do bajkowa. Żeby wielki książę Michał ten kalambur wiedział. Jako żywo, to już bym dawno w Radzie Państwa siedział. Do panny. Przyjdę tam. Za chwilę. Pani Rolisonowa. Panie, nie rzucaj nas w rozpaczy. Ja nie puszczę. Chwyta za suknię. Panna. Fet Louis Kres! Niech mnie diabeł porwie. Jeśli wiem, czego chce ta jędza. Chcę widzieć syna. Senator z przyciskiem. Cesarz nie pozwala. Ksiądz Piotr. Księdza. Pani Rolisonowa. Księdza przynajmniej poszli. Syn mój prosi księdza. Może Kona. Gdy ciebie płacz matki nie wzruszy, bój się Boga, dręcz ciało, ale nie gub duszy. To zabawne. Kto te po mieście wszystkie plotki nosi? Kto wać pani, powiedział, że on księdza prosi? Pani Rolisonowa, pokazując księdza Piotra. Ten ksiądz poczciwy mówił, on tygodni tyle biega, błaga, lecz nie chcą wpuścić i na chwilę. Spytaj księdza, on powie. Senator, patrząc bystro na księdza. To on wie? Poczciwy! No zgoda, zgoda, dobrze. Cesarz sprawiedliwy. Cesarz księży nie wzbranie, owszem sam posyła. Aby do moralności młodzież powróciła, nikt jak ja religii nie ceni. Nie lubi. Wzdycha. Ach, brak moralności to, to młodzież gubi. A więc żegnam więc, panie. Pani Rolisonowa do panny. Panienko, droga, wstaw się ty jeszcze za mną. Na rany Boga, mój syn mały, rok siedzi o chlebie i wodzie. W zimnym, ciemnym więzieniu, bez odzieży, w chłodzie. Est il possible? Senator w ambarasie. Jak to, jak to? On rok siedział? Jak to? Wyobraź pani sobie, jam o tym nie wiedział. Do pelikana. Słuchaj, trzeba tę sprawę najpierw rozpatrzeć. Jeśli to prawda, uszy komisarzom natrzeć. Do Rolisonowej. Bądź pani spokojna. Przyjdź tu o siódmej godzinie. Pani Gmitowa. Nie płacz tak. Pan senator nie wie o twym synie. Jak się dowie, obaczysz, może oswobodzi. Pani Rolisonowa uradowana. Nie wie. Chcę wiedzieć. O, niech mu pan Bóg nagrodzi. Ja to zawsze mówiłam ludziom, być nie może tak okrutny jak mówią. On stworzenie Boże, on człowiek, jego matka mlekiem wykarmiła. Ludzie śmieli się, widzisz, ja prawdę mówiła. Do senatora. Tyś nie wiedział? Te łotry wszystko tobie tają. Wierz mi, panie, tyś łotrów otoczone zgrają. Nie ich pytaj, nas pytaj, my wszystko powiemy, całą prawdę. Senator śmiejąc się. No dobrze, o tym pomówiemy. Dziś nie mam czasu, Adie. Księżnej powiedz pani, że co można to wszystko okaże zrobić dla niej. Grzecznie Adie, madame Kmit. Adie. Co mogę, to zrobię. Do księdza Piotra. Waść, księży, zostań, parę słów mam szepnąć tobie. Do panny. Za chwilę przyjdę. Wszyscy odchodzą prócz dawnych osób. Senator popał się do lokajów. Szelmy łajdaki, łotry stoicie przy drzwiach porządek taki? Skórę wam zedrę, szelmy służby was nauczę. Do jednego lokaja: Słuchaj, ty idź za babą. Do pelikana: Nie, panu poruczę. Skoro wyjdzie od księżnej, daj jej pozwolenie: Widzieć syna i prowadź aż tam, tam w więzienie. Potem osobno zamknij. Tak, na cztery klucze. To za wiele. Łajdaki, służby was nauczę. Rzuca się na krzesło. Lokaj z drżeniem. Pan kazał wpuścić. Senator schwytując się. Co, co? Ty śmiesz, ty. Mnie gadać? Toś wyuczył się w Polsce panu odpowiadać. Stój, stój. Ja cię oduczę. Wjeźdź go do kwatery. Policmejstra z Tokijów i tygodnie cztery na chleb i wodę. Pelikan. — Niech pan senator uważa, iż mimo tajemnicy i czujności straży o biciu Rolisona niechętne osoby wieść roznoszą i może wynajdą sposoby oczernić przed cesarzem nasze czyste chęci, jeśli się temu śledztwu prędko łeb nie skręci. — Doktor... — Właśnie ja rozmyślałem nad tym, jaśnie panie. Rolison od dni wielu cierpi pomieszanie. Chce sobie życie odjąć, do okien się rzuca, a okna są zamknięte. — Pelikan... On chory na płuca, nie należy w zamkniętym powietrzu go morzyć. Rozkaże mu więc okna natychmiast otworzyć. Mieszka na trzecim piętrze. Powietrza użyje. Senator roztargniony. Wpuszczać mi na kark babę, gdy ja kawę piję. Nie dadzą chwili. Doktor Właśnie mówię, jaśnie panie, że potrzeba mieć większe o zdrowiu staranie. Po obiedzie mówiłem zawsze. Niechaj pan te sprawy odłoży na czas. To podkopuje zdrowie. Senator spokojnie. Heh, mon docteur, przede wszystkim służba i porządek. Potem to owszem, dobrze na słaby żołądek. To żółć porusza, a żółć ułatwia trawienie. Po obiedzie ja mógłbym przyglądać się torturowaniu, kiedy tak każe służba. Pijąc kawę. Wiesz co? To chwila właśnie widzieć palenie żywcem na stosie. Pelikan odpychając doktora. Jakże pan z rolniconym każe decydować? Jeżeli on dziś jeszcze umrze, to. pochować, a pozwalam, jeżeli chcesz balsamować. A propos, balsam! Bajkow, tobie by się zdało trochę balsamu, bo masz tak trupie ciało. A żenisz się, czy wiecie? On ma narzeczoną! Drzwi z lewej strony odmykają się. Lokaj wchodzi, senator pokazując drzwi. Te panienkę tam, patrzaj, białą i czerwoną. fi pan młody, z cerą tak zniszczoną, powinienbyś brać ślub twój jak tyber a Kap. Nie pojmuję, jak oni mogli pannę zmusić pięknymi usteczkami słowo tak wykrztusić. Bajkow. Zmusić? Warią, że ja z nią za rok się rozwiodę i potem co rok będę brał żoneczki młode. Bez przymusu dość spojrzeć na tę lub ową. To pięknie. Małej szlachciance być generałową. Spytaj księdza, jeżeli zapłacze przy ślubie. A propos księdza, senator do księdza. Puć no, mój czarny herubie. Patrzcie. Quel figure on ma. Co za mina, on ma wygląd poety. Czy ty widziałeś, kiedy spojrzenie tak głupie? Potrzeba go ożywić. Masz Rumu kieliszek? Ksiądz Piotr, nie pije. No, kapłanie, pij. Jestem braciszek. Braciszek czy stryjaszek? Skądże to wasze ci wiedzieć, co po więzieniach robią cudze dzieci? Czy to waszeć chodziłeś z wieściami do matki? Ja, senator do sekretarza, zapisz to wyznanie, a oto są świadki. Do księdza. A skądżeś o tym wiedział, he? Ptaszek nie lada. Spostrzegł się, że notują i nie odpowiada. W jakim klasztorze bractwo twe? U Bernardynów. A u Dominikanów pewnie masz kuzynów, bo u Dominikanów ten roli są siedział. No gadaj, że skąd ty wiesz, kto ci to powiedział? Słyszysz? Ja tobie każę nie szept mi po cichu, ja w imieniu cesarza każę. Słyszysz, mnichu? Mnichu! Czy ty słyszałeś o ruskim batogu? Do sekretarza. Zapisz, że milczał. Do księdza. Wszak ty służysz Panu Bogu. Znasz ty teologię. Słuchaj, teologu. Wiesz ty, że wszelka władza od Boga pochodzi. Gdy władza każe mówić, milczeć się nie godzi. Ksiądz milczy. A czy wiesz, mnichu, że ja mógłbym cię powiesić i obaczym, czy przeor potrafi cię wskrzesić? Ksiądz Piotr. Jeśli kto władzę cierpi, nie mów, że jej słucha. Bóg czasem daje władzę w ręce złego ducha. Jeżeli cię powieszę, a cesarz się dowie, żem zrobił nieformalnie, a wiesz, co on powie? Ej, senatorze, widzę, że się już ty bisisz. A ty, mnichu, tymczasem jak wisisz, tak wisisz. Pójdź no bliżej. Ostatni raz cię będę badał. Wyznaj, kto tobie o tym biciu rozpowiadał. He, milczysz? Już od Boga ty się nie dowiedział? Kto mówił? Co? Bóg? Anioł? Diabeł? Tyś powiedział. Senator obruszony. Tyś. Mnie mówić. Tyś! Tyś! Mnich. Doktor. He, kapcanie. Mówi się panu jaśnie oświecony, panie. Do pelikana. Naucz go tam. Jak mówić, ten mnich widzę z chlewa, daj mu tak. Pokazuje ręką. Pelikan daje księdzu policzek. Widzisz, o na senator się gniewa. Ksiądz do doktora. Panie, odpuść mu. Panie, on nie wie, co zrobił. Bracie, tą złą radą tyś sam się już dobił. Dziś ty staniesz przed Bogiem. Co to? Bajkow. On bołaznuje. Daj mu jeszcze raz w papę, niech nam prorokuje. Daje mu szczutkę. Ksiądz Piotr. Bracie, i ty poszedłeś za jego przykładem? Policzone dni twoje pójdziesz jego śladem. Hej, posłać po botwinkę. Zatrzymać tu klechę. Ja sam będę przy śledztwie. Będziemy mieć uciechę. Obaczę, czy on będzie milczał tak upornie. Ktoś go namówił. Doktor. Właśnie przedstawiam pokornie. To jest rzecz umówiona i te wszystkie spiski kieruje, jak wiem, pewnie książę Czartoryski. Senator schwytuje się za krzesła. Co mi pan mówisz? Mój drogi, o książęciu? Niemożliwe. Do siebie. Kto wie? Śledztwo lat dziesięciu, nim się książę wyplącze, jeśli ja go splątam. Do doktora. Skądże wiesz? Dawno czynnie sprawą się zaprzątam. I pan mnie nie mówiłeś? Jaśnie pan nie słuchał, a ja mówiłem, że ktoś co ten pożar rozdmuchał. Ktoś? Ktoś, ale czy książę? Mam ślad oczywisty, mam doniesienia, skargi i przejęte listy. Listy księcia? Przynajmniej jest mowa o księciu w tych listach i o całym jego przedsięwzięciu. I wielu profesorów, a głównym ogniskiem jest Lelewel. On tajnie kieruje tym spiskiem. Senator do siebie. Gdyby jaki dowód, choćby podejrzenie Ślad dowodu, cień śladu, choćby cieniu w cienie Nieraz już mi o uszy obiła się mowa To czartoryski wyniósł tak nowosilcowa Obaczę teraz, kto z nas będzie mógł się chwalić Czy ten, co umiał wynieść, czy ten, co obalić Do doktora Pójdź, niech he uścisnę <laughs> To rzecz inna ja wraz zgadnąłem, że to sprawa niedziedzinna. Ja wraz zgadnąłem, że to jest książęca sztuka. Doktor poufale. I pan zgadnął? Zje diabła, kto pana oszuka. Senator poważny. Choć ja wiem o tym wszystkim, panie radco stanu. Jeśli odkryć dowody udało się panu, proszę posłuchać, daję panu senatorskie słowo. Naprzód pensję roczną powiększę połową. I tę skargę za dziesięć lat służby policzę. Potem może starostwo, dobra kanonicze. Order, kto wie, nasz cesarz wspaniale opłaca. Ja go sam będę prosił, już to moja praca. Mnie też to kosztowało, niemało zabiegów. Ze szczupłej mojej płacy opłacałem szpiegów, a wszystko z gorliwości o dobro cesarza. Senator biorąc doktora pod rękę. Monsieur, Weźwij mego sekretarza wziąć te wszystkie papiery i opieczętować do doktora wieczorem będziemy wszystko razem trutynować do siebie ja pracowałem, śledztwo prowadziłem całe, a on z tego odkrycia miałby zysk i chwałę Zamyśla się do sekretarza w ucho Przyaresztuj doktora razem z papierami do bajkowa, który wchodzi. To ważna sprawa. Musim zatrudnić się sami. Doktor wymknął się z pewnym słówkiem nieumyślnie. Zbadałem go, a śledztwo ostatek wyciśnie. Pelikan, widząc względy senatora, odprowadza doktora i kłania mu się nisko. Doktor do siebie. Niedawno mnie odpychał. <noise> Pelikanie, ja go zepchnę i tak, że już nie powstanie. Do senatora. Zaraz wracam. Senator nie dbale. O ósmej ja wyjeżdżam z miasta. Doktor patrząc na zegarek. Co to? Na mym zegarku godzina dwunasta? Już piąta. Co? Już piąta? Ledwie oczom wierzę. Mój indeks na dwunastej na samym numerze stanął i na dwunastej sam indeksu nosek. Żeby choć o sekundę ruszył, choć o włosek. Ksiądz Piotr. Bracie, i twój już zegar stanął i nie ruszy. Do drugiego popołudnia, bracie, myśl o duszy. Czego ty chcesz? Pelikan. Proroctwo tobie jakieś burczy? Patrz, jak mu oczy błyszczą, istny wzrok jaszczurczy. Ksiądz Piotr. Bracie, Pan Bóg różnymi znakami ostrzega. Ten braciszek coś bardzo wygląda na szpiega. Otwierają się drzwi z lewej strony. Wchodzi mnóstwo dam wystrojonych, urzędników, gości. Za nimi muzyka. Pani gubernatorowa. Czy można? Pani sowietnikowa. C'est un Pani generałowa. A mon cher senator! Czekamy, posyłamy. Vraiment, c'est un malheur. Wszystkie razem. Wreszcie przyszłyśmy szukać. Cóż to? Jaka gala! Dama. I tu możemy tańczyć. Dość obszerna sala. Stają i szykują się do tańca. Przepraszam, stokrotnie przepraszam, byłem bardzo zajęty. Co widzę? Menuet, doskonale ugrupowany, to mi przypomniało dni mojej młodości. qu'une surprise. Czy to pani? Moje bóstwo? Jakże ja lubię ten taniec. Niespodzianka! Ha. Bogowie! Vous danserez, j'espère. Oczywiście. Najlepiej, jak potrafię. Muzyka gra menueta z Don Juana. Z lewej strony stoją czynownicy, czyli urzędnicy i urzędniczki. Z prawej, kilku z młodzieży, kilku starych ubranych po polsku i kilka młodych dam. Na środku, menuet, senator, tańczy z narzeczoną bajkowa. Bajkow z księżną. Bal, scena śpiewana, z prawej strony. Dama. Patrz, patrz starego, jak się wie, Jak safie, oby skręcił szyję. Do senatora. Jak ślicznie, <laughs> lekko tańczysz, pan. Na stronę. Il creva dans l'instant. Młody człowiek. Patrz, jak on łasi się i liże. Wczoraj mordował, tańczy dziś. Patrz, patrz, jak on oczyma strzyże. Skacze jak w klatce ryś. Wczoraj mordował i katował i tyle krwi niewinnej wylał. Patrz, dzisiaj on pazury schował i A. będzie się przymilał. Z lewej strony. Koleski registrator do sowietnika. Tańczy senator. Czy widzicie? Sowietniku, pójdźmy w tan. Sowietnik. Uważaj. Czy to przyzwoicie byś ze mną tańczył, pan? Ale tu znajdziem kilka dam. A nie o to idzie rzecz. Ja sobie wolę tańczyć sam niż z tobą. Pójdźże precz! Skądże to? Jestem sowietnikiem. Ja jestem oficerski syn. Mój panie, ja nie tańczę z nikim, kto ma tak niski czyn. Sowietnik do pułkownika. Pójdź pułkowniku, pójdźże w taniec. Widzisz, że tańczę sam senator. Pułkownik. Jaki tam gadał o szarpaniec, pokazując rejestratora. Koleski rejestrator. Taszuja, istne jakubiny, Dama do senatora. Jak ślicznie lekko tańczysz pan. Sowietnik z gniewem. Jak tu pomieszały się czyny. Il dans l'instant. Lewa strona chórem. Ach, quelle beauté, quelle Mężczyźni. Jaka to świetność! Przepych, jaki! Prawa strona chórem. Mężczyźni. Łotry, szelmy, łajdaki, żeby ich piorun trzasł. Senator tańcząc do gubernatorowej. Chcę zrobić znajomość starosty. Piękną żonę ma. Córkę ma, ale zazdrosny. Gubernator, biegąc za senatorem. To człowiek prosty. Niech pan to na nas zda. Podchodzi do starosty. A żona pańska? Starosta. W domu siedzi. A córki? Jedną tylko mam. Gubernatorowa. I córka Balu nie odwiedzi? Nie. Pan tu sam? Ja sam. I żona nie zna senatora? Dla siebie tylko żonę mam. Chciałam wziąć córkę pańską wczoraj. Usłuszność pani znam. Gubernator. Tu w menuecie para zbywa. Senator potrzebuje dam. Starosta. Moja córka w parach nie bywa. Jej parę znajdę sam. Gubernatorowa. Mówiono, że tańczy i grywa. Senator chciał zaprosić sam. Widzę, że pan senator wyzywa naraz po kilka dam. Lewa strona chórem. Jaka, Jaka muzyka, muzyka, jaki jakiś śpiew, śpiew! Jak, jak pięknie, pięknie meblowany, meblowany dom! Prawa strona chórem. Te Też szelmy, szelmy z, z rana piją krew, krew a po biedzie rom! Sowietnik, pokazując senatora. Drzeich! To prawda, lecz zaprasza, Takiemu dać się drzeć nie żal. Starosta. Po turmach siedzi młodzież nasza. Nam każą iść na bal. Oficer rosyjski do besturzewa. Nie dziw, że nas tu przeklinają. Wszak to już mija wiek, Jak z Moskwy w Polskę nasyłają samych łajdaków wstek. Student do oficera. Patrz, jak się bajkow, bajkow rucha. Co to za mina? Co za ruch? Skacze, jak po śmieciach ropucha. Patrz, patrz, jak na doł brzuch. Wyszczerzył zęby, nazbyt łyknął. Patrz, jak otwiera gębę. On, słuchaj, jak, słuchaj, bajkow ryknął. Bajkow nuci. Do bajkowa. Panie generale, co za piosenkę? Bajkow śpiewa pieśni Beranżera. Co za zaszczyt, co za szczęście. Ach, panie senatorze, jestem pańskim uniżonym sługą. Et cetera, et cetera, et cetera, General, ce sont vos paroles? Bajkow. Oui. Je vous ai fait complément. Jeden z oficerów, śmiejąc się. Ces couplets sont vraiment fort drôles, quel ton satyrique et plaisant. <laughs> Młody człowiek. Panie generale, czy to pańskie słowa? Za pański niezrównany talent, zrobiłbym pana członkiem akademii. Senator na ucho, pokazując narzeczoną bajkowa. No, no, już ja ci przyprawię rogi. Panna tańcząc do matki. Nazbyt ohydni, nazbyt starzy. Matka z prawej strony. Jeśli ci zbrzydną, to go rzuć. Sowietnikowa z prawej strony. Jak mojej córeczce do twarzy. Starosta, jak od nich rumem czuć. Sowietnikowa druga, do córki stojącej obok. Tylko zosieńku, podnieś wzrok. Może senator cię obaczy. Jeżeli o mnie się zahaczy, dam rękojeścią. Starosta biorąc za karabelą, w bok. Lewa strona chórem. Ach, jaka, jaka świetność, przepych jaki. O, quel beauté, z prawa strona. szelmy łotry! Taki, żeby ich piorun trzasł! Z prawej strony, między młodzieżą, Justyn Paul do besturzewa pokazując na senatora. Chcę mu scyzoryk mój w brzuch wsadzić lub zamalować w pysk. Besturzew. Cóż stąd? Jednego łotra zgładzić lub obić to za zysk. Oni wyszukają przyczyny, by uniwersytety znieść, Krzyknąć, że uczni Jakubiny i waszą młodzież zjeść. Lecz on zapłaci za męczarnie, za tyle krwi i łez. Cesarz ma u nas liczne psiarnie, cóż że zdechnie pies. Nóż świeżbi w ręku, pozwól ubić, Ostrzegam jeszcze raz. Pozwól przynajmniej go wyczubić, a zgubić wszystkich was. Szelmy, łotry, zbrodniarze! Muszę ciebie wywieźć za próg. Czyż go to za nas nikt nie skaże, i nikt się nie pomści? Odchodzą ku drzwiom. Ksiądz Piotr. Bóg. Bóg! Nagle muzyka się zmienia i gra arią komandora. Tańczący. Co to jest? Co to? Goście. Jaka ponura, ponura muzyka. muzyka. Jeden, patrząc w okna. Jak ciemno. Patrzno, jaka zebrała się chmura. Zamyka okno. Słychać z dala grzmot. Cóż to? Czemu nie grają? Dyrektor muzyki. Zmylili się. Pałki. Bo to miano grać różne z opery kawałki. Oni nie zrozumieli i stąd zamieszanie. No, no, no. Uporządkuj pan. No, panowie, panie. Słychać krzyk wielki za drzwiami. Pani Rollison za drzwiami okropnym głosem. Puszczaj mnie, puszczaj. Sekretarz. Ślepa. Lokaj streforzony. Widzi? Patrz jak sadzi po schodach, zatrzymajcie. Drudzy lokaje. Kto, Kto jej co ciem? poradzi? Pani Rollison. Jak go znajdę tu, tego pijaka tyrana. Lokaj chce zatrzymać, ona obala jednego z nich. <laughs> Patrz jak obaliła, <laughs> opętana. Uciekają. Pani Rolison. Gdzie ty? Znajdę cię, mozgi na broku rozbiję. Jak mój syn? Tyranie! Syn mój! Syn nie żyje! Wyrzucili go oknem. Czy ty masz sumnienie? Syna mego tam z góry na bruk na kamienie. Ty pijaku stary, spryzgany krwią, tylu niewiniątek pójdź, Gdzie ty, gdzie ty, krokodylu? Ja ciebie tu rozedrę jak mój jaśna na sztuki. Syn! Wyrzucili z okna z klasztoru na bruki. Medziecie, mój jedynak, mój ojciec żywiciel, a ten żyje. I pan Bóg jest i jest Zbawiciel. Ksiądz Piotr, nie bluźni kobieto, syn twój zraniony, lecz żyje. Żyje? Syn żyje? Czyje to są słowa? Czyje? Czy, czy to prawda, mój księży, ja zaraz pobiegłam. Spadł, krzyczał, biegę wzięli. I zwłok nie dostrzegłam. Zwłok mego jedynaka. Ja biedna sierota, zwłok syna nie widziałam. Widzisz, ta ślepota, lecz krew na bruku czułam. Przez Boga żywego tu czuję krew tę samą, tu krew syna mego. Tu jest ktoś krwią zpryskany. Tu, tu jest Kat jego. Idzie prosto do senatora. Senator umyka się. Pani Rolison pada zemdlona na ziemię. Ksiądz Piotr podchodzi do niej ze starostą. Słychać uderzenie piorunu. Wszyscy zlęknieni. Słowo, Słowo stało, się stało się ciałem. To, to tu. Inni. Tu. tu. Ksiądz Piotr. Nie tu. Jeden, patrząc w okno. Jak blisko. W sam róg domu uniwersytetu. Senator podchodzi do okna. Okna doktora. Ktoś z widzów. Słyszysz w domu krzyk kobiety? Ktoś na ulicy, śmiejąc się. <laughs> Diabli wzięli. Pelikan wbiega zmieszany. Nasz doktor? Zabity od piorunu. Fenomen ten godzin rozbiorów. Około domu stało dziesięć konduktorów, a piorun go w ostatnim pokoju wytropił. Nic nie zepsuł i tylko ruble srebrne stopił. Srebro leżało w biurku, tuż u głów doktora. I zapewne służyło dziś za konduktora. Starosta. Ruble rosyjskie widzę, bardzo niebezpieczne. Senator. Dodam. Panie zmieszały taniec. I jak panie niegrzeczne. Widząc, te ratują panią Rolison. Wynieście ją, wynieście. Pomóc tej kobiecie. Wynieście ją. Ksiądz Piotr. Do syna? Wynieście gdzie chcecie. Syn jej jeszcze nie umarł. On jeszcze oddycha. Pozwól mnie iść do niego. Idź gdzie chcesz. No licha. Do siebie. Doktor zabity. To nie do pojęcia. Ten ksiądz mu przepowiedział. To sprawa diabelska. Do kompanii. No i cóż w tym strasznego. Wiosną idą chmury. Z chmury piorun wypada taki bieg natury. Sowietnikowa do męża. Już gadajcie co chcecie. A strach zawsze strachem. Ja nie chcę dłużej z wami być pod jednym dachem. Mówiłam: mężu, nie leź do tych spraw dziecinnych. Pókiś knutował żydów, chociaż i niewinnych. Milczałam: ale dzieci? A widzisz doktora? Sowietnik. Głupia jesteś. Do domu wracam. Jestem chora. Słychać znowu grzmot. Wszyscy uciekają. Naprzód lewa, potem prawa strona. Zostaje senator, pelikan, ksiądz Piotr. Senator patrząc za uciekającymi. Przeklęty doktor. Żyjąc nudził mnie do mdłości, a jak zdechł, patrzaj. Jeszcze rozpędza mi gości. Do pelikana. Właje. Jak ten ksiądz patrzy. Patrz no. Patrz jaki błędny wzrok. To jest dziwny przypadek. Szczególny przypadek. Powiedz no, mój księżuniu, czy znasz jakie czary? Skąd przewidziałeś piorun może? Boskie kary. Ksiądz milczy. Prawdę mówiąc, ten doktor troszeczkę przewinił. Prawdę mówiąc, ten doktor nadpowinność uczynił. Wiele dałoby się powiedzieć. Kto wie, są przestrogi. Mój Boże, czemu prostej nie trzymać się drogi? No i cóż, księże? Milczy. Milczy i zwiesił nos. Ale puszczę go wolno. Gadano by za wiele. Zamyśla się. Pelikan. <laughs> Jeśli śledztwo jest niebezpieczeństwem, toć by nas przecie piorun zaszczycił pierwszeństwem. Ksiądz Piotr. Opowiem wam dwie dawne, ale pełne treści. Senator Ciekawy. O piorunie... Doktorze, mów. Dwie przypowieści. Onego czasu w upał przyszli ludzie różni. Zasnąć pod cieniem muru byli to podróżni. Między nimi był zbójca, a gdy inni spali, anioł Pański zbudził go. Wstań, bo mur się zwali. On zbójca był ze wszystkich innych najzłośliwszy. Wstał, a mur inny pobił. On ręce złożywszy Bogu dziękował, że mu ocalono zdrowie. A Pański anioł stanął przed nim i tak powie. Ty najwięcej zgrzeszyłeś, kary nie wyminiesz, lecz ostatni najgłośniej, najhaniebniej zginiesz. A druga powieść taka. Za czasu dawnego pewny wódz rzymski pobił króla potężnego i kazał na śmierć zabić wszystkie niewolniki, wszystkie rotmistrze pułków i wszystkie setniki, ale króla samego przy życiu zostawił, tudzież starosty, tudzież pułkowniki zbawił, i mówił do siebie, głupie więźniowi, Będziem żyć, podziękujmy za życie wodzowi. Aż jeden żołnierzyk rzymski, co im posługował, rzekł im. Zaprawdę wódz was przy życiu zachował, bo was przykuje przy swym triumfalnym wozie i będzie oprowadzał po całym obozie, i do miasta powiedzie: bo wy z tych jesteście, których wodzą po Rzymie, onym sławnym mieście. Aby lud rzymski krzyknął: Patrzcie co wóz zrobił, a on takie króle, takie pułkowniki pobił. Potem, gdy w łańcuchach złotych oprowadzi. Odda was w ręce kata, a kat was osadzi Na głębokie, podziemne i ciemne wygnanie Kędy będzie płacz wieczny i zębów zgrzytanie Tak mówił żołnierz rzymski Do żołnierza tego król gromiąc rzekł Twe słowa są słowa głupiego Czy ty kiedy na ucztach swoim wodzem siedział a żeby jego rady, jego myśli widział Zgromiwszy pił i śmiał się ze swymi współwięźniami Ze swymi hetmanami i pułkownikami Senator znudzony on bredzi. Księże, gdzie chcesz, ruszaj sobie. Jeśli cię jeszcze złowie, tak skórę skrobie, że cię potem nie pozna twoja matka rodzona i będziesz mi wyglądał jak syn Rolisona. Senator odchodzi do swoich pokojów z pelikanem. Ksiądz Piotr idzie ku drzwiom i spotyka... Konrada, który prowadzony na śledztwo od dwóch żołnierzy Ujrzawszy księdza, wstrzymuje się i patrzy nań długo. Konrad dziwna rzecz, nie widziałem nigdy tej postaci, a znam go jak jednego z mych rodzonych braci. Czy to we śnie? Tak, we śnie teraz przypomniałem, taż sama twarz te oczy we śniego widziałem, monto. Zdało się, że mnie wyrywał z otchłani. Do księdza. Mój księże. Choć jesteśmy mało sobie znani, przynajmniej ksiądz mnie nie znasz. Przyjmij dziękczynienie za łaskę, którą tylko zna moje sumienie. Drodzy są i widziani we śnie przyjaciele, gdy prawdziwych na jawie widzim tak niewiele. Weź, proszę, ten pierścionek. Przedaj, daj połowę ubogim. Drugą namsze za dusze czystowe wiem, co cierpią. Jeżeli czyściec jest niewolą, mnie kto wie... Czy już kiedy słuchać mszy pozwolą? Ksiądz Piotr, pozwolą. Za pierścionek ja ci dam przestrogę. Ty pojedziesz w daleką nieznajomą drogę. Będziesz w wielkich, bogatych i rozumnych tłumie, szukaj męża. Co więcej niżli oni umie. Poznasz, bo Cię powita, pierwszy w imię Boże? Słuchaj, co powie. Konrad wpatrując się. Cóż to? Ty żeś... Czy, czy, czy być może. Stój na chwilę. Dla Boga. Bywaj zdrów. Nie mogę. Jedno słowo. Żołnierz. Nie wolno. Każdy w swoje drogę. Scena dziewiąta. Noc dziadów. Opodal widać kaplicę, cmentarz, guślarz i kobieta w żałobie. Guślarz. Już idą w cerkiew gromady i wkrótce zaczną się dziady. Iść nam pora, już noc, głucha. Kobieta. Ja tam nie pójdę, guślarzu. Ja chcę zostać na cmentarzu. Chcę jednego widzieć ducha. Tego, co przed laty wielu zjawił się na mym weselu. Pośród duchów gromady stanął nagle krwawy, blady i mnie dzikim okiem łowił. I ani słowa nie mówił. On żył może, gdym go badał. Dlatego nie odpowiadał, bo na duchu zgromadzenie w tajemniczą noc nad Dziady można wzywać żywych cienie. Ciała będą u biesiady albo u gry albo w boju i zostaną tam w pokoju. Dusza zwana po imieniu objawia się w lekkim cieniu, lecz póki żyje, ust nie ma. Stoi biała, głucha, nie ma. Cóż znaczyła w piersiach rana? Widać, że w duszę zadana. Ja tu sama zgubię drogę. Ja tu z tobą zostać mogę. Tam beze mnie zrobią czary. Jest tam inny guślarz stary. Czy słyszysz te śpiewy w dali? Już się tam ludzie zebrali. Pierwszą klątwę już zakleli. Klątwę wianka i kądzieli. Wezwali powietrznych duchów. Widzisz tych świateł tysiące, jakby gwiazdy spadające? Ten ognistych chciąg łańcuchów? To powietrznych roje duchów. Patrz już nad kaplicą świecą. Pod czarnym niebios obszarem, jak gołębie, kiedy lecą w nocy nad miasta pożarem, gdy białymi skrzydeł puchy, odbijają żar ogniska, ptastwo jak stado gwiazd błyska. On nie będzie z tymi duchy! Widzisz, blask z kaplicy bucha, Teraz kleli ognia władzą, Ciała w nocy złego ducha z pusteń, z mogił wyprowadzą. Tędy będą ciągnąć duchy. Poznasz go, jeśli pamiętasz, ukryj się ze mną w dom suchy. W ten dom suchy i wygniły, Tu się niegdyś wróżki kryły. Już rusza się cały cmentarz. Rozwierają się mogiły, Wybuchnął płomyk niebieski. Podskakują w górę deski, Wysuwają potem potępieńce blade głowy, długie ręce. Widzisz, oczy jak zarzewie, Schowaj oczy, skryj się w drzewie. Upiór z dala wzrokiem piecze, Lecz guślarza nie urzeczę. Co widzisz? Trup to świeży W niezgniłej jeszcze odzieży Dymem siarki trąci w koło Czarne ma jak węgiel czoło Zamiast oczu w jamach czaszki Żarzą się Dwie złote blaszki A w środku każdego kółka siedzi Diablik Jak wyżerenicy I wywraca wciąż koziołka Migalotem błyskawicy Trup tu bierzy zębem zgrzyta z ręki przelewa do ręki, jak gdyby z sita do sita, wrzące srebro, słyszysz jęki. Widmo. Gdzie kościół? Gdzie Boga lud chwali? Gdzie kościół? Pokaż człowiecze. Widzisz, jak we łbie ten dukat mnie pali, Jak srebro stopione dłoń piecze. Wylej, człowieku, dla biednej sieroty, Dla więźnia jakiego, dla wdowy! Wylej mi z ręki żar srebrny i złoty i dukat ten wyłup mi z głowy. Ty nie chcesz, kruszec przelewać ja muszę aż kiedyś te dzieci pożerca, wyźwi niełakomą, bezdenną swą duszę. Ten kruszec mu wleje do serca, a potem przez oczy, przez uszy wyleję i znowu tym wleje korytarzem i będę tym trupem obracać jak sitem. Naleję, wyleję, przesieję. Ach, kiedyż przez niego ten kruszec przesieje. Czekać tak długo, goreje, goreje Ucieka, Guślarz. Ha. Co widzisz? Ha! Jak blisko, drugi wylazł, ku nam bierzy Jakie obrzydłe trupisko, blade, tłuste, trup to świeży I strój świeży ma na ciele, ubrany jak na wesele I gat niedawno go toczy, ledwie mu w pół wygryzł oczy od kaplicy w stronę skoczył. Czart go uwiódł, czart zamroczył. Nie puści go do kaplicy. Czart przybrał postać dziewicy I na trupa rączką kiwa, Okiem mruga, śmiechem wyzywa. Skacze ku niej trup zwiedziony, Z grobu na grób jak szalony. I rękami i nogami wije, Jak w wiatrak skrzydłami. Już pada do jej uścisków. Wtem spod nóg jego wytryska Dziesięć długich czarnych pysków. Wyskakują czarne psiska. Od nóg lubej go porwały i targają na kawały. Członki krwawym pyskiem trzęsą po polu roznoszą mięso. Psy zniknęły. Nowe dziwo. Każda część trupa jest żywą. Wszystkie jak oddzielne trupy biegą zebrać się do kupy. Głowa skacze jak ropucha i nozdrzami ogień bucha. Czołgają się piersi trupa jak wielka żółwia skorupa. Już zrosła się głowa z ciałem, jak krokodyl bierze cwałem. Oderwanej ręki palce drżą, wiją się jak padalce, dłoń za piesek chwyta grzebie i ciągną rękę do siebie, i nogi się przyczołgały, i znowu trup wstaje cały. Znowu wabi ulubiona, znowu pada w jej ramiona. Znowu go porwały czarty. I znowu w sztuki rozdarty, A, niech go więcej nie widzę. Tak się boisz? Tak się brzydzę. Żółwie padalce ropuchy, w jednym trupie tyle gadów. On nie będzie z tymi duchy. Wkrótce, wkrótce koniec dziadów. Słyszysz, trzeci kur już pieje, tam śpiewają ojców dzieje i rozchodzą się gromady. I nie przyszedł on na dziady. Jeśli duch ten jeszcze w ciele wymów teraz jego imię, Ja na czarodziejskie ziele w tajemniczym zaklnę rymie, I duch ciało swe zostawi I przed tobą się objawi. Wymówiłam. On nie słucha, ja zakląłem. Nie ma ducha. O, kobieto! Twój kochanek albo zmienił ojców wiarę, Albo zmienił imię stare. Widzisz, już zbliża się ranek. Kusła nasze moc straciły Nie pokaże się twój miły Wychodzą z drzewa Cóż to? Cóż to? Patrz Z zachodu Tam od Giedmi grodu Wśród gęstych kłębów zamiedzi Kilkadziesiąt wozów leci Wszystkie lecą ku północy Lecą ile w koniach mocy Widzisz jeden tam naprzedzie W czarnym stroju On! Tu jedzie! I znowu nazad zawrócił I tylko raz okiem rzucił Raz tylko jakie oko. Pierś miał zbroczoną posoką, bo w tej piersi jest ran wiele. Straszne cierpi on katusze. Tysiąc mieczów miał on w ciele, a wszystkie przeszły aż w duszę. Śmierć go chyba z ran uleczy. Któż weń wraził tyle mieczy? Narodu, nieprzyjaciele. Jedną ranę miał na czole, jedną tylko i niewielką. Zda się być czarną kropelką. Ta największa sprawia Bole. Ja ją widział, ja ją zbadał. Te rany sam sobie zadał. Śmierć z niej uleczyć nie może. Ulecz go, wielki Boże. 没脾气。No